Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harga diri jinoe tan lena, maksud hati neucok merdeka, bungkôh lam reugam ka salah buka. Keumana aratan meuho, andak kamoe tak berguna ngon bangsa. Ka paleng muka ngon Jawa meucanda ria, meu'ah kamoe nyoe na desya, seulamat tinggal GAM lamiet Jawa. Kabeh mandum. Jroh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat. Marhaban ya Ramadan. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Ban sigom donya hana keucuali, nyoe sabe keumudian harôh lôn peugöt program sabe-sabe lam siaran langsung nyoe walaupun buleuen puasa, seubeutôi jih lôn ka lôn piôh. Saleuem jaga diri, bèk seudeh hati, bèk putôh asa, han mungken hana teujadi. Allah geubri Aceh merdeka. Peujuangan ka tinggai keurimeh, seubab cumè bak seumah Jawa. Ha, jroh. Nyoe saboh lagu suara bangsa nyang sangat seudeh watèe tadeungoe. Paksa lôn buka siat. Seumoga beutateupeue lé tanyoe, nyoe ban suara-suara rakyat uroe nyoe. Kabeh mandum kamoe bri nyang na, hareuta ngon nyawöng kamoe pih rela. Tapi jinoe hana lé guna, peue nyang kamoe bri hana lé hareuga. Ka seb inoe tanyoe janji MoU Helsinki peumisah kita. Seudeh that. Wahé bangsa lôn jaga diri, bèk seudeh hati, bèk putôh asa, han mungken hana teujadi. Allah geubri Aceh merdeka. Subhanallah, nyoe bah meunan laju, kareuna hana that rayeuk su. Kru seumangat keudroe mandum, nyoe na ureueng tamong, lôn lakèe meu'ah ilèe, bèk dilèe neutamong, lôn buka dilèe peusoalan Aceh. Bahwa peue sesuai deungon judul. Jadi, sesuai deungon judul, lôn peugah haba dilèe 5 menit. Untuk jeuet neutamong ureueng droe, lôn peutamong. Ha, lôn peutamong teuk, insya Allah lôn peutamong hana masalah, neusaba ilèe, lôn peugah dilèe judul jih. Judul jih, di sinan lôn peugah pakon kemudian Aceh Merdeka uroe nyoe atau perjuangan Aceh Merdeka hana lé bergerak, hana mampu lé tabergerak. Nyoe disebabkan na tujoh boh alasan. Jadi na lôn tuléh, nyoe lôn baca tulisan-tulisan nyoe, seumoga beumatu. Jadi untuk jeuet tadiskusi bahwa nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Nyang phon karena masa jih karena MoU Helsinki mandum. Nyang membuat geutanyoe hanjeuet lé tabergerak nyoe karena na MoU Helsinki. Karena di dalam MoU Helsinki nyoe nyang poin phon, TNA GAM dan Inong Balè dibubarkan. Sedangkan TNA GAM, TNA Balè nyoe jantung daripada perjuangan. Nyoe saboh kekuatan perjuangan yang sangat luar biasa. Jadi, jroh Teungku Salim Murdani nyoe maka jih lôn peugah judul jih pakon perjuangan Aceh Merdeka ka 17 thon hana lé bergerak. Maka jih poin phon lôn baca ilèe, karena di dalam MoU Helsinki, TNA GAM, TNA Inong dibubarkan. Nyan hana lam sejarah perjuangan perdamaian ban seluruh dunia. Hana. Di RI hana dibubarkan TNI, malah ipeuleu. Ya, awaknyan na BIN, na BAIS, na polisi, na intelijen, mandum na keukuatan nyan. Di geutanyoe, TNA GAM, TNA inong nyang terbatas pada jumlah jih, walaupun 10 ribèe cit, kemudian jak peugah 3 ribèe nyoe. Jak bubarkan, berarti nyan jantong perjuangan ideologi ka hana lé tanyoe. Aci bayangkan ureueng hana lé jantong, ka keuh udép ka lagèe meunan yu, lagèe meujak meunan yu, hana lé yum. Nyang keudua, pakon tanyoe han ék bergerak lé persoalan Aceh Merdeka, na poin keudua, karena MoU lom. Karena MoU Helsinki beudé-beudé bansa Aceh dikoh-koh. Nyoe beudé nyoe adalah saboh nyawöng perjuangan. Beudé nyoe nyawöng. Udép tanyoe karena na beudé. Iseugan nyoe karena beudé, teumakot nyoe karena beudé, item damé nyoe pun karena beudé. Ternyata lam MoU Helsinki ka ikoh-koh beudé. Ka keuh lagèe ureueng hana lé nyawöng. Lagèe manyèt ka tanyoe. Oke. Nyang keulhèe, karena dalam MoU Helsinki peutinggi GAM dan panglima GAM ka jeuet keu lamiet. Nyoe adalah saboh maruah. Ketika peutinggi GAM nyang dong independen untuk memperjuangkan Aceh Merdeka ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu aneuk buah RI. Nyoe ka gadôh maruah. Nyoe alasan nyang keulhèe nyoe, maka ka 17 thôn geutanyoe MoU Helsinki hana lé bergerak ideologi Aceh Merdeka, nyang na ideologi NKRI. Oke. Jadi nyang keupeuet, karena MoU Helsinki lom. Karena dalam MoU Helsinki peutinggi GAM, keupeuet, karena dalam MoU Helsinki panglima GAM, sagoe dan TNA GAM dan inong balè ka jeuet keu KPA. Jadi dari GAM nyang luar biasa iseugan, jeuet keu KPA. Peue arti KPA? Nyang deungoe bèk enteuk salah lam diskusi. Komite Peralihan Aceh. Berarti komite nyoe saboh kesatuan kecil. Ka ipeubiet, jeuet dialihkan ideologi Aceh Merdeka beujeuet keu NKRI. Nyoe keuh nyang poin peuet nyoe keuh nyang membuat geutanyoe hana lé bergerak sapeue-sapeue, karena mandum peutinggi, panglima-panglima sagoe wilayah ka jeuet keu dialihkan dalam NKRI atau otonomi, maka hana jeuet bergerak atau untuk ideologi Aceh Merdeka, karena meukaleueng ngon awaknyan. Maka tanyoe hana jeuet bergerak untuk ideologi Aceh Merdeka. Dan nyang keulimong, karena MoU Helsinki, para pengkhianat bebas meueuforia. Bebas berarti dengan sistem pengkhianat. Sistem pengkhianat nakeuh partai lokal, nyan sistem pengkhianat KPA, nyan sistem pengkhianat gubernur, bupati, wali kota, DPRA, DPRK, DPD RI. Nyan mandum sistem pengkhianat. Awaknyan bebas. Hana lé ureueng nyang teugah, hana lé nyang ditakuti lé awaknyan. Karena GAM bak poin keulhèe bunoe ka dibubarkan. Bak poin keudua ka dibubarkan, bak poin keulhèe meunan cit ka dibubarkan. Dan bak poin sa, awaknyoe merajalela, meueuforia. Dengan rakyat-rakyat sebahagian diikot awaknyan, diikot DPRD, diikot gubernur, diikot bupati, diikot DPRA, karena isinan na péng. Isinan na menjanjikan kheun, na kenikmatan lam MoU Helsinki. Dan kemudian poin enam terakhir, karena di dalam MoU Helsinki para petinggi GAM, nyoe nyang beda bacut. Para petinggi GAM, AM, ASRF, luwa dan dalam nanggroe, nyang peugah ingin lanjutkan perjuangan, diteubietlah istilah nyoe bak ureueng luwa nanggroe, diteubiet istilah bèk lawan-lawan pengkhianat, nyan awak droe. Lawan geutanyoe Indonesia. Ka keuh hana pat lé tabeugeurak tu. Pengkhianat tamah kong laju. Di ureueng luwa nanggroe bèk lawan pengkhianat, nyang jeuet lawan Indonesia. Sementara nyang peukong penjajah, nyang peukong Indonesia di Aceh na kheueh pengkhianat. Tapi hanjeuet nyan lawan. Meunyoe nyan hanjeuet talawan, peue keuneuk beugeurak tu? Kiban cara keuneuk beugeurak? Nyoe pertanyaan nyoe. Hana tadong beugeurak. Karena nyang peukong sistem penjajah na kheueh sistem pengkhianat. Akhé jih nyoe dua boh lawan. Pengkhianat saboh, penjajah saboh. Karena uroe nyoe penjajah jeuet meuraya-raya di karena na nyang dukung pengkhianat ngon sistem pengkhianat, dihambat gerakan ideologi bèk jeuet lé ureueng beubeudôh. Nyoe nyang terjadi. Dan nyang ketujoh, dan laén-laén istilah jih. Dan laén nyoe le su kon tujoh, le that celah-celah nyang membuat tanyoe hanjeuet tajalankan ideologi. Jadi lôn peugöt lah tujoh. Itu jeuet neudiskusi lé ureueng droe, neutamah. Nyang tujoh peue? Antara laén dawa-dawi. Ha, geutanyoe nyang tinggai nyoe inoe, nyang hana lam partai, nyang hana lam gubernur, nyang hana lam MoU Helsinki, geutanyoe nyang independen. Ha, maka nyang na dawa-dawi sesama aneuk bansa nyang mantong glong timang bak garéh ideologi Aceh Merdeka. Dan para peutinggi luwa nanggroe hana jitem meusaboh droe untuk dibentuk sistem negara Aceh lagée masa wali, alias meureubot-reubot sebagai ureuëng nyang leubeh pantas jeuet keu peumimpin lanjutan peujuangan indatu, peujuangan sinambong wali almarhum Teungku Syik Hasan di Tiro. Jadi nyang tujoh nyoe laén-laén nyoe peue? Nyang na nyoe tadawa-dawi, buka lé masa lalu nyang hana peureulée. Peugah nyang hana jadeh, umpama jih masa lalu MP GAM peue, kai peugah nyan nyang paleng berbahaya. Nyoe lôn peugah MP GAM nyoe ibarat peurampok. Peurampok meurencanakan meurampok, tapi hana jadeh meurampok umpama jih. Anggaplah MP GAM awai peunah isu geukudeta wali, tapi keunyataan jih hana jadi kudeta wali, kudeta wali. Arti jih nyoe saboh peusoalan hana peureulée lé tapeurayeuk. Tapi toh uroe nyoe nyang peurampok nyang beutôi, nyang keu Malik Mahmud. Malik Mahmud nyoe adalah peurampok nyang beutôi-beutôi teungoh meurampok dan kudeta wali nyang keu jih uroe nyoe bersama Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Jadi nyoe kemudian, pakon kemudian lôn sampai sebut Muzakir Manaf nyan panglima meugantoe Teungku Abdullah Syafi'i. Nyoe nyang buka sejarah lom pakon jeuet Teungku Abdullah Syafi'i syahid, nyoe panyang di lom, hana peureulée tabahas, tapi nyoe meugantoe Muzakir Manaf, ternyata sithon jih meugantoe, langsong damé, langsong jih jeuet sebagai panglima tibang. Jeuet keu panglima tibang, dari panglima GAM jeuet keu panglima pramuka, jeuet keu panglima tibang, jeuet keu wakil gubernur, jeuet keu ketua partai. Nyan mandum sambong-sambong jaroe NKRI dan ijih jeulaih-jeulaih icom bendera, kon sigeura itabek, icom. Nyan kalon bak-bak media dicom. Jadi nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyoe nyang peureulée tasorot, kon sekedar sorot, kecam, tinggalkan pengkhianatan ketika ingin talanjutkan perjuangan. Jadi nyoe keuh tujoh boh poin nyang lôn maksud Teungku-teungku meutuah. Nyoe silakan diskusi uroe nyoe. Sigohlom tadiskusi, lôn teurimong ilée nyang ka tamong. Dan jadi Muhadir Muhammad. Nyoe nyang hantom geutamong sang. Jadi nyang hana tom tamong Muhadir Muhammad ka lôn teurimong droeneuh. Di palumat handphone meunoe. Silakan. Jadi kru seumangat, Teungku Rizka Rizka, dan kemudian Maulid Laweng, Wandi sedang menonton, Randifa, Asla sedang menonton. Dan lôn jamak keu ureuëng-ureuëng droeneuh mandum, kru seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh, baik di dalam maupun di luwa nanggroe. Harapan geutanyoe keutika nyan peusoalan kiban solusi. Solusi jih, ya lagée nyang ka lôn peugah-peugah ilée, phon keumbalikan keupada sistem neugara Aceh. Lagée nyang ka nyoe hana le, hana meungkap agoe nyoe. Agam Apai payah ulang keumbali. Hana jeuet, ka jeuet na. Agam Apai. Nyoe pih hantom geutamong jih. Jadi beujeuet le ureuëng droe peugah haba. Solusi jih kiban, sistem neugara lagée nyang ka wali bentuk beugöt keumbali. Nyatakan droe geutanyoe ingin melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka lagée nyang ka wali peugöt, berarti na sistem neugara, na kabinet, na panglima, na beudé, na juru bicara, na presiden, na wali, dan seterusnya. Nyan peugöt ilée. Ternyata, bak poin 7 lôn peugah, ureuëng di luwa nanggroe han item saboh. Han item saboh. Pakon? Lé nyan ureuëng nanggroe han item peugah nyang pengkhianat nyan bahaya. Han item peugah. Jadi nyoe pakon? Jadi meunyoe poin nyang lôn sebut tujoh boh poin nyoe hana tajalankan, hana tapahami, maka hana solusi. Karena meunyoe han item lawan pengkhianat, berarti han jeuet tajalankan perjuangan Aceh Merdeka di Aceh. Karena meukaleueng ngon pengkhianat. Kemudian meunyoe hana ibentuk sistem negara di luwa nanggroe, hana ureuëng nyang peurintah, hana ureuëng nyang deungoe peurintah. Padahai ureuëng dalam nanggroe ka grah ipreh. Ka grah ipreh, semoga ureuëng di luwa nanggroe nyoe beujitem peugöt sistem negara dan item meusaboh. Yusra Habib, beuitem meusaboh. Gurée Rahman, beuitem meusaboh. Musanna Tiro, beuitem meusaboh. Arif Fadilah, beuitem meusaboh. Jadi, watée takalon Arif Fadilah sabe sidroe-droe nyang ingin mengharapkan na bersatu sabe-sabe. Tapi, ternyata hana maséh cit. Pakon? Nyoe jeuet keu peutanyaan. Maka lôn buka dah secara langsung nyoe, semoga ketika ureuëng-ureuëng droe toe ngon peuté Yusra Habib, atau toe ngon Gurée Rahman, atau toe ngon Musanna Tiro, bék jak deungoe peurintah-peurintah ureuëng sidroe-droe nyan ketika han item meusaboh. Harôh ilée lakée meusaboh droe nan. Karena nyan sangat mempengaruhi singoh watée ka siteungoh jalan terjadi lom lagée MPGAM ngon GAM. Terjadi saboh perpecahan intern lom. Nyoe sangat berbahaya. Nyoe bék terjadi. Sangat berbahaya. Joh Teungku Rahmat Zaumi Aceh Timur, saleuem, saban saleuem. Jinoe tanyoe ka tuha, saleuem Namzam Kadyrov. Oke. Taharap calon pemimpin Aceh pengganti Wali Teungku. Beutôi. Tapi gohlom na sampai uroe nyoe. Padahai na Yusra Habib. Nyang na Yusra Habib buka-buka rahsia ata awai. Peugah droe nyang ka beutôi sebagai PNAD. Ikau até deungoe meunan ka hana mangat jipeurasaan. Ka meurasa gobnyan nyang beutôi, gob laén hana beutôi. Seubeutôi hana meunan. Meurapat bak saboh teumpat laju ilée, soe nyang jeuet keu peumimpin, peumimpin ilée. Nyang penting ambil alih ilée persoalan pengkhianat nyoe nyang ka meunari-nari ateueh penderitaan bansa Aceh. Nyoe seumeusti jih ilée. Dia sampaikan bak bansa bahwa geutanyoe saboh bandum. Watée na aksi ASRF sama-sama jak. Dan dari hasil rapat bersama-sama pun, bék ASF pun peugöt rapat keudroe. Ha, nyan pih bék teujadi. Tapi meunyoe tatanyong bak ASF, sabe na undangan. Tapi watée undangan, seakan kan undangan ASF tok. Ha, jadi nyoe bék lé teujadi. Nyoe nyang tainginkan ketika ingin melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Meunyoe hana, payah tôb buku ju keudeh mandum. Payah tôb buku. Bék habéh umu teuh dalam preh-preh nyan. Ha, maka uroe nyoe nyang membuat geutanyoe apabila berhenti total perjuangan Aceh Merdeka nyoe hana lé, nyoe dua boh ureuëng nyang salah. Nyoe nyang salah dua boh ureuëng. Nyang dari salah dari MoU Helsinki nyang peureté partai nyang ka jeuet keu pengkhianat, nyan salah ubé raya. Nyang keudua, ureuëng nyang peugah droe peumimpin rayeuk di luwa nanggroe han tem saboh. Nyoe pun akan jadi salah. Tapi gohlom salah beuh, nyoe akan jadi salah. Nyang ka salah beutôi, nyang keu pengkhianat nyang na lam nanggroe. Nyang ka dimeuhappy-happy, nyang meuseunang-seunang. Nyang barokon, bék tapeugah ék tangen, ngon tapak payah jak. Bék tapeugah na moto, na Honda, ngon tangen tan. Tapi uroe nyoe, ka tinggai bak rumoh geudong. Kon saboh rumoh, jeuet-jeuet kabupaten kadang-kadang na rumoh awaknyan. Jeuet-jeuet propinsi kadang na rumoh awaknyan. Nyang meunan cit, moto ka lagée lam parkir lôn peugah. Di TNA GAM, TNA inong, tinggai bak rumoh tirih. Tinggai bak rumoh tirih. Di nyan TNA GAM, TNA inong, na nyang jak kawé bieng meunyoe basa ureuëng nyoe. Na nyang jak pot pineue gob. Na nyang jak ceumeucah. Na nyang jak u laôt. Na nyang tuoh upah. Nyang barokon gagah-gagah that. Nyan seunjata bak jaroe, taeu bak filem-filem, bak video-video. Ka teutinggai takeunangkan seujarah. Nyoe nyang dilhab that-that pih nyang hai lé ék lôn pike. Ho TNA GAM, TNA inong nyan nyang bak video gagah-gagah that ka. Peue ka itamong lam pengkhianat mandum? Nyoe pih lôn hireuen that. Pakon dua droe pengkhianat hai dihila dian? Si Malik sidroe, Muzakir Manaf sidroe. Ha? Lheueh nyan na lah pengikut-pengikut padub droe teuh. Pakon hai dihila, ilakée tanggung jaweueb. Meunan cit peugah lôn na dari ex Libya. Dari panglima ini, panglima itu dum, le that ho. Pakon dua droe ureuëng nyan hai tahila? Peue Aceh ata awaknyan? Nyoe brat that hireuen lôn. Maka ilôn hai lôn pupre. Lôn peugah haba nyoe. Kana hireuen that-that. Pot ngon si Muzakir Manaf sidroe nyang jih ka sakét. Ha? Hai lé beugrak jih seubeutôi jih nyan. Tinggai nafsu tok. Pakon han talakée tanggung jaweueb, tahila. Meukumpôi bansa Aceh ilée u Banda Aceh, meusigom Aceh, lakée hila tanggung jaweueb awaknyan lé. Meunan cit Malik Mahmud, bék nyang meuseunang-seunang lam geudong wali nyan. Lakée tanggung jaweueb ilée. Hai ureuëng luwa nanggroe, surukan mandum bansa Aceh, keupong. Nyan si wot meuligoe wali lakée tanggung jaweueb ilée. Sipak u luwa ilée keudeh mandum nyan. Nyan barô jeuet talanjutkan peujuangan. Nyoe ban nan hana lôn meusu-meusu lé, ka seungab, ka adem ayem. Watée hana lôn seuru-surukan, ka adem ayem. Gohlom tataeu ureuëng di luwa nanggroe, peugah nyan pengkhianat lawan, kon lawan tanyoe, lawan Indonesia. Göt that brat dilhab. Nyang peukong Indonesia pengkhianat. Pakon hana jeuet kheun pengkhianat nyan lawan tanyoe sinoe? Pakon hana jeuet kheun? Nyoe nyang lôn hai lôn seungab rasa jih. Lôn kira jeuet dipeungsu lé awak luwa nanggroe, lôn seungab mantong ka jeuet. Diserukan lé ureuëng luwa nanggroe, lôn seungab mantong ka jeuet. Hana meucéh lôn sapeue-sapeue. Jroh Teungku Nasir. Teungku Nasir, Teungku Nasir. Subhanallah. Lôn mantong bak garéh peurunoe beuh. Nyan. Nyoe lagée nyoe nyang peureulée. Tapi nyang teujadi uroe nyoe peue? Nyang berkuasa ureuëng pengkhianat. Imeurajalela pengkhianat. Ilôn hireuen that ureuëng luwa nanggroe nyan. Pakon hai jeuet tieng-tieng keudeh ureuëng luwa nanggroe disurukan? Ilôn meunyoe ipeugah lé ureuëng nanggroe lagée lôn peugah nyoe, laju lôn kuseungab. Hana peureulée lé lôn peugah haba lé. Bék dikira lôn peureulée na peurintah gob. Na gob yue, na ini, na itu. Yue lé awaknyan, lôn tinggai lôn ikot ilikot nyan. Beutôi, Teungku Rahmat Zaumi Aceh Timur. Karena seunang, karena péng hase korban konflik. Beutôi. Barokon jak meudapak. Ilakée péng teuh, itelepon teuh ilakée péng. Keu ini, keu itu, keu bloe rukok lam dé. Ha? Keu aneuk beudé, keu ini, keu itu. Ha? Keu bu, keu macam, nyang kirém péng keu peurumoh. Dan uroe nyoe, awaknyan meurajalela. Iék rumoh, iéh bak rumoh maséh. Bak rumoh luar biasa, kon saboh. Jeuet-jeuet sagoe. Tapi kadang-kadang hana éh bak rumoh nyan, éh bak hotel. Nyan ban leubeh péng ka. Di teuntra, kiban nasib? Kiban nasib teuntra? Weueh that ilôn. Lôn meunyoe untuk pribadi lôn ka hana peureulée lôn jak klik-klik lé kaseb keudroe. Hana lôn meusangkot ngon péng peujuangan nyan. Hana meusangkot ngon péng peurdamaian nyan. Nyoe ban lôn udeb. Lôn mita bak Allah deungon cara droe lôn. Jadi nyoe beuneupeureulée teupeue syedara-syedara lôn. Jadi lôn hana keubencian. Nyoe deumi bansa Aceh, deumi TNA GAM, TNA inong, deumi peujuangan ideologi Aceh Merdeka. Bék jak cok mangat ureuëng keureubeuen ureuëng 30 ribée. Inoe dibuka puasa sama-sama keulompok nyan di Euphoria, bak hotel, bak rumoh-rumoh mewah dibuka puasa. Jak ikot ureuëng padub-padub droe tu. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Kiban ka perbedaan udeb uroe nyoe. Hana ék neurasa cit. Geutanyoe masalah kaya awaknyan walaupun ijak tapak beureukoh hana masalah. Tapi ideologi Aceh Merdeka nyang membuat kaya awaknyan ipeubloe ideologi Aceh Merdeka, icok partai, icok gubernur, icok bupati, icok ketua DPRA, icok ketua partai. Nyoe nyang membuat awaknyan kaya uroe nyoe. Dasar nyan. Dasar nyan berarti dasar darah para syuhada. Nyan dasar TNA GAM, TNA inong. Nyoe nyang hanjeuet tateurimong. Sementara ideologi Aceh Merdeka uroe nyoe pak jak hana lé. Hai, beutôi Teungku Hamar, keureuja beuteuga meunyoe peureulée kaya. Hai nyan hana masalah. Nyoe masalah ideologi Aceh Merdeka nyang peureulée peugah. Uroe nyoe awaknyan kaya karena ideologi Aceh Merdeka icok. Karena ipeubloe ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe peugah keureuja beuteuga, meunyoe peureulée kaya, nyan cit ka urusan Allah. Le takeureuja akan le bri raseuki. Nyoe jeuet tapeursoalan inoe Teungku Hamar, masalah si Panglima GAM nyoe ka jeuet Panglima Pramuka. Di sinan jih le péng. Dari pulo ideologi Aceh Merdeka, inan jih le péng. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Droe Teungku Hamar, hana masalah. Droeneuh mungken na cit di sinan hana masalah. Teuseurah. Nyang penting lôn peugah ateueh jalan nyang beutôi. Tujoh pasal uroe nyoe nyang buat hanjeuet lé tabeugrak masalah Aceh Merdeka. Karena TNA GAM, TNA inong ka dibubarkan hana beudé, nyang ka lôn peugah unoe. Hana meusti lôn ulang. Droe Ari Azhari sedang menonton, Safrizal sedang menonton, Salem Murdani sedang, peue peugah? Meunyoe meunoe cara hana seuleusoe, Pak Presiden. Kiban cit meunurot droe? Peugah aju. Peugah meunurot droeneuh kiban nyang mau. Peue pengkhianat bah meurajalela laju? Bah icok seunang yoh nyan, meunyoe awaknyan icok seunang, hana tanoh peugöt nyoe. Karena le ureuëng akan ikot pengkhianat. Ban. Jadi, nyang ka lheueh komen hana lôn balah lé, inoe nyang kira-kira nyang komen positif nyang menyelesaikan persoalan Aceh, neutamong keunoe aju, bunoe nyang ka tamong kon hana lôn cok, tapi watée lôn cok hana meutulak. Beuh. Jadi kru seumangat, Jasmi Harapan Indah, Indah sedang menonton. Salem Murdani, jeuet lôn jaweueb. Tameurumpok laju ngon awaknyan kiban cara, ék jeuet, han jeuet, han tem. Awaknyan ka mangat ngon NKRI. Awaknyan ka mangat ngon jabatan. Meunyoe tatamong geutanyoe persoalan talakée tanggung jaweueb beudé kai kokoh nyan gob that ganggu awaknyan. Han tem sagai. Dan tatanyong hak aneuk yatim, 650 miliar ho ka ba péng, nyan ganggu that. Deungon péng-péng otsus nyang ka ijok-jok hak ka wakah persentase ho ka ba, nyan meuganggu that. Han tem nyan. Awaknyan meunyoe tatem duek, nyan peugah, "Peuék kée jeuet keu gubunur, peuék kée jeuet keu bupati, piléh kée jeuet keu nyoe," nyan item. Meunyoe lam ideologi Aceh Merdeka, kon nyan tajak diskusi, Teungku Salim Murani. Meunyoe peureulée dalam ideologi Aceh Merdeka, diskusi MoU Helsinki nyoe bék jeuet lagée nyoe, lagée nyoe. Geutanyoe berdamai antara negara ngon negara. Kon geutanyoe jeuet keu buah NRI. Lé nyan meujanji nyoe, meujanji jéh, hana selesai-selesai. Karena memang awaknyan ka ituka ngon jabatan. Ha, nyan ka ituka ngon jabatan, ka icok péng bura-bura. Ha, jadi nyan hana mungken ya duek ngon tanyoe. Lé hai tem. Ka lheueh talakée duek, ka lheueh tapakat duek, ka lheueh taduek. Hana jalan keluar. Nyang na ilakée dukung jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, jeuet keu legislatif, nyan na. Nyoe masalah pertanggungjawaban péng 650 miliar ho, hai tem jaweueb. Lé nyan nyang ijok-jok di Jakarta dum péng keunoe keudeh ho. Nyang péng lam partai cok jatah, asai ék jeuet bupati cok jatah ho. Hai tem peugah nyan. Meunyoe peugah partai, partai darah syuhada. Padahai partai nyan ka jeuet keu bisnis awaknyan teungku-teungku meutuah. Nyoe nyang teujadi. Jasmi Harapan Indah. Merdeka beudi akan tasambong lom panggilan. Beutôi. Tapi nyan mandum han akan bergerak geutanyoe ketika pemahaman Aceh Merdeka nyoe gohlom jeuet dipahami oleh petinggi-petinggi yang ingin melanjutkan perjuangan nyoe. Karena tiep-tiep talanjutkan saboh revolusi, nyoe beuna peumimpin Teungku Jasmi. Hana mungken sidroe-sidroe tajak buet. Jok beudé muprang yue nyan hana mungken. Jih harôh na sistem negara. Nyoe inoe tapreh sistem negara hana. Ha, nyan agam apai. Péng 750 miliar ka jibloe simpati Star Teungku Syeki. Ha, nyan nyang na bi info. Ha, ilôn hana habéh lôn teupeue meunan, tapi tadeungoe nyoe meunan. Tapi rak kon meunan pun nyan ka ipeukaya droe, rumoh ka lagée istana ipeugöt. Rumoh ka ipeugöt istana, di Bathok, di Bathok. Ha, inoe teungoh ibangun rumoh luar biasa, meutingkat-tingkat. Nyan golom rumoh-rumoh laén. Kiban utak, ina ipasang utak. Sedangkan teuntara-teuntara nyang muprang, nyang kawai jih maté-maté, inoe udeb mantong bak rumoh tiri. Ha, nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Ilôn kon karena kecemburuan. Hana urusan kecemburuan. Karena itu lôn ureuëng lam ideologi Aceh Merdeka, wajéb lakée tanggung jaweueb. Bék jak peubloe ideologi Aceh Merdeka, jak peukaya awaknyan. Nyoe wajéb lakée tanggung jaweueb. Nyoe ka tiep video lôn peugah. Cuma nyang lôn peureulée fokus uroe nyoe ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe sampai detik nyoe hai tem duek saboh meja. Sampai detik nyoe hai tem serukan lawan pengkhianat. Sampai detik nyoe. Sampai detik nyoe uroe nyoe lanjutkan perjuangan. Hana ikheun lom bersama-sama. Masing-masing. Musanna Tiro peugah lanjutkan perjuangan. Arif Fadilah meunan cit lewat ASF. Nyoe terpisah. Nyoe Arif Fadilah memang orang diplomasi. Ha, jajaran ASF nyoe ureuëng diplomasi. Ka geupeubuet lagée nyan. Inoe teungoh bekerja keras, berarti geupeugöt masalah, geuba isu Aceh nyoe bak Sekjen PBB nyoe nyang terakhir lôn deungoe nyan. Nyoe ka sangat luar biasa. Berarti nyoe nyang berbeda betul. Tetapi apapun, ASF sekalipun berbuat, ketika lam nanggroe seungab, hana sapeue-sapeue aksi, tetap han berjalan. Hana iteupeue respon di ureuëng gob, di internasional hana iteupeue respon. Nyoe peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Jadi meunan cit, Yusra Habib, nyang na buka lé buku, peugah lé ka keunoe ka keudeh, ka sidroe. Ha, sidroe jadi rumoh nyan. Jadi meunyoe hana taeu bersama-sama Arif Fadilah, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, Teungku Yusda, nyan generasi Yusuf Daud, Daud Paneuk, dan rakan-rakan laén, dan para suaka politik dum. Jadi para suaka politik hana iteuho tamong dipeugah. Tamong bak Yusra Habib, ka hana meuoh ngon awak blah deh nyoe. Jadi kon ka lucu dum ka. Ha, nyoe disebabkan geutanyoe poin nyang tujoh lôn peugah bunoe, disebabkan ureuëng luwa nanggroe nyoe hana lôn teupeue peue na lam ulée ureuëng nyan. Peue peureulée keuneuk sambong Wali Malik Mahmud lom, maka han jipeugah-peugah pengkhianat. Mungken rot nan mungken. Mungken na rot nan pikiran. Nyoe kon tudoh, nyoe kheun kemungkinan. Indikasi, nyoe hana tudoh. Ha, hana tudoh. Meunyoe kon na lagée nyan, pakon han tajeuet kheun meukeutap keutup aju. Tinggalkan partai-partai PA dia. Partai lokal, nyan sambong jaroe pada pengkhianat dan sambong jaroe pada penjajah. Nyan untuk pekong NKRI dan Aceh. Pakon han tapeugah ya? Pakon han tapeugah? Ha? Tinggalkan mandum ilée. Ha, meunan cit KPA balek bak GAM mandum. Pakon han tapeugah? Hana mo. Mungken na harapan peureulée keu gubernur kadang cit. Mungken na harapan peureulée keu wali nanggroe kana si Malik keuneuk maté. Mungken na peureulée keunan, mungken Muzakir Manaf meunan cit keuneuk maté, na peureulée meugantoe ureuëng-ureuëng nyan lom. Mungken indikasi. Meunyoe kon na indikasi nyan, pakon han jipeugah? Ha? Pakon han jipeugah? Ha? Karena geutanyoe hana keupeuntengan sapeue, maka teutap tapeugah nyoe. Karena nyan adalah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Karena dalam baiat Aceh Merdeka hareuem seumah merah putih. Hareuem tabek merah putih. Hareuem cok jabatan bak RI. Nyan adalah berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Apalagi ureuëng ka icom merah putih. Kon dilihat bak badan tok. Kon dilihat bak badan tok. Icom, dihormat, icok gaji, segala macam. Mantong cit neupeugah nyan si Muzakir Manaf nyan hana takheun pengkhianat. Ureuëng nyang peugah nyan ilap, seudeh, jawai. Nyan beuneupham di ureuëng droeneuh. Nyan ureuëng nyang peugah hanjeuet kheun nyan pengkhianat, jawai. Nyan ka ikot pungo. Nyan beuneupham di ureuëng droeneuh. Kru seumangat. Teungku Hamar. Jroh hana masalah. Jinoe tanyoe ka tuha. Jeuet. Teungku Syeki jeuet tamong sesi Zoom interaktif jeuet. Peugah Zoom, lôn siap tamong. Hana masalah. Leubeh göt lôn tamong inoe, inoe lôn tamong le acara nyoe. Meunyoe na, lôn hana lôn pakèk Zoom. Karena meunyoe Zoom prabayar, iji jeuet bebas. Nyoe ata prabayar hana, apa kun, nyoe nyang bayar bebas, nyang hana bayar 30 menit sagai. Lôn hana lôn peugöt Zoom, karena nyoe program lôn siaran langsung. Ha. Jadi uroe nyoe, walaupun tapeugah barakon teuga that tamuprang, lam si Malik Muzakir Manaf peugah, lôn pih hantom lôn kalon pat imuprang jih. Nyang penting jih ka jeuet panglima. Nyang muprang TNA GAM, TNA inoe. Ha, tapi dinoe ka jeuet jak seumah merah putih, ka ipakèk bajèe pramuka. Kiban jatuh patriotisme TNA GAM, TNA. Kon sekedar dikhianati. Dipeujatoh mental bansa Aceh deungon ipakèk bajèe pramuka jih. Sangat menyakitkan lôn peugah. Ha, nyoe sangat menyakitkan lôn peugah. Ha, jadi dasar nyan keuh lôn hana pri-pri lôn peugah. Kecuali singoh ka bergerak lom perjuangan Aceh Merdeka, ka dijalankan oleh sistem negara. Ilôn hana jabatan sapeue, hana masalah. Dari jameun lagèe nyan. Kamoe dukung maté-maté untuk perjuangan Aceh Merdeka. Hana meucok jabatan sapeue. Karena nyang na jabatan nyan keuh panglima-panglima. Di luwa nanggroe nyang na ureuëng padub droe, padub-padub droe sagai. Nyang na, geutanyoe dukung maksimal tentang Aceh Merdeka nyan. Ha, nyan beuneupham lé ureuëng droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Lôn kon peugah haba keubencian. Nyoe karena meuhana tapeugah le that peungikot peungkhianat. Nyoe le that peungikot peungkhianat uroe nyoe. Ha, maka meunyoe nyoe lôn hana lôn peugah-peugah, peungkhianat makin rajalela. Trang-trangan nyoe. Trang-trangan jeuet kheun geutanyoe. Meunyoe jameun, hai jeuet, hai jeuet tampil. Abéh, meunyoe jeuet tampil lagèe nyoe. Nyoe karena ka kong peungkhianat dianggap, maka ijeuet tampil. Ijeuet kheun geutanyoe barangkapeue. Nyan ban dinoe ka beurani peungkhianat. Maka dasar nyan keuh lôn meuhôi ureuëng luwa nanggroe. Pakon hana tem meusaboh? Pakon? Pakon hana tem meusaboh? Peue hék that? Buka lé seujarah gob ata awai-awai. Ha? Nyang reuncana gob keuneuk meurampok nyan tabuka. Inoe nyang ka jeulaih peurampok inoe lam nanggroe nyan. Si Malik nyang peurampok nyang paleng rayeuk lagoena. Ha? Nyan mafia nyang paleng lagoena. Muzakir Manaf, jajaran padub. Nyan ureuëng, peue kheun, zalimi TNA GAM, TNA inong, yatim janda, harta jatah-jatah TNA, jatah aneuk yatim bak awaknyan mandum inoe. Mandum bak awaknyan, ipeukaya droe. Meunyoe hana patéh, ci audit harta. Meunyoe salah lôn peugah, ci audit harta. Nyan lôn tamong Teungku Azhar, silakan. Ha, jadi tamong laju, geutanyoe tabi watèe nyoe ka 11.30, berarti mulai poh 11. Ha, jroh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Azhar. Gurèe. Presiden. Kiban kabaran Teungku Presiden, sehat? Lam buleuen puasa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, Bang. Jadi, alhamdulillah sehat that. Ya, lôn tuan kalon droeneuh. Lôn duek lanoe. Ha. Lanjut. Kan na, nyawa. Hai Yang Mulia. Jroh, alhamdulillah, jroh. Jadi saleuem cit keu rakan-rakan nyang na bak Facebook, nyang Flower, Syeki Gam, peue haba ureuëng droeneuh? Na kheueh sehat. Semoga peue mantong nyang ka geusampaikan lé Teungku Presiden geutanyoe nyoe beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe bansa Aceh. Karena uroe nyoe, seruan dan ajakan nyang neubri lé Teungku Syeki nyoe adalah untuk geutanyoe bansa Aceh. Keu nyang meunan, Teungku Syeki? Beutôi. Lanjut. Nyang keuh meunan, Teungku Syeki? Jroh. Jadi, sesuai dengan judul, Gurée, lôn peugah, pakon kemudian uroe nyoe perjuangan Aceh Merdeka nyoe hana lé berlanjut. Nyang kong NKRI di Aceh. Nyang kong uroe nyoe pengkhianat di Aceh. Pakon? Na lôn peugah bunoe tujoh boh alasan. Nyang ka lheueh lôn peugah likot, Gurée. Ka lheueh lôn peugah likot, Gurée, tapi secara umum jih, karena geutanyoe hana lé teuntra. Hana lé TNA GAM, TNA inong karena ka dibubar. Sementara TNI meutamah le di Aceh. Bais, BIN, ya macam. Teuntra iba beudé bebas. Keudroe mandum-mandum. Leubeh bebas watée masa prang. Sedangkan geutanyoe GAM hana lé sapeue na. Pakon jeuet hana lé sapeue na nyan? Karena memang dikhianati perjuangan nyoe. Karena icok péng meutriliunan, cok péng untuk Pete Malik dan Muzakir Manaf. Nyan alasan phon. Alasan kedua, karena beudé dikoh-koh. Nyan nyang mubat nyoe gerakan Aceh Merdeka hana lé. Berarti dia ka di dalam NKRI. Berarti bendera hana lé, sapeue tali. Karena geutanyoe hana lé beudé. Ka ikoh-koh. Pane na keukuatan lom nyan jantong, nyan nyawöng. Ha, dan nyang keulhèe, lôn peugah, karena peutinggi GAM, panglima-panglima wilayah ka jeuet keu lamiet. Ka jeuet keu panglima tibang. Barokon panglima gagah peugah droe panglima dikawai di teuntra-teuntra Aceh. Bunoe nyang kawai BIN, Bais, polisi nyang kawai awaknyan bunoe. Ipeugah ateueh geutanyoe nyang kawan dikawai lé BIN, dikawai oleh Bais, dikawai oleh ureueng laén. Sedangkan awaknyan inoe nyang jeulaih-jeulaih dikawai oleh Bais, oleh BIN, ipeugah geutanyoe. Ha, jadi nyan kheueh karena peutinggi ka jeuet keu lamiet, maka gadôh maruah Aceh. Maka han ék talanjutkan perjuangan. Jadi nyang keulimong, para pengkhianat. Para pengkhianat nyang keu Pete Malik, Muzakir Manaf dan rakan-rakan bebas meueuforia. Meueuforia hana soe lé tantang awaknyan. Karena ka ipeugöt sistem. Ha, nyoe keu dasar tu han jeuet talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Ha, maka kemudian dengan ka bebas awaknyan di euforia, malah tu teumakot ka bajée peugöt nyoe. Ureueng nyang khianati perjuangan, ureueng nyang peubloe perjuangan, keu jih payah teumakot. Oh, lôn han lôn tem. Han lôn tem teumakot. Nyoe sebahagian teumakot. Jadi nyang keenam, nyoe meunan cit MoU Helsinki, para peutinggi GAM, baik di luwa maupun di dalam nanggroe, nyang khusus di luwa. Ha, nyoe iteubiet bahasa. Peue bahasa iteubiet? Nyan pengkhianat awak droe, kon nyan lawan tanyoe. Nah, meutoh nyan iteugah haba lôn, dibantah haba lôn. Nyang lawan tanyoe Indonesia, dipeugah. Deungon dipeugah nyan lagée nyan di awak luwa nanggroe, maka ureueng dalam nanggroe, oh, beutôi cit ureueng luwa nanggroe, pengkhianat nyan kon ureueng droe tu. Han jeuet talawan. Akhé jih meurajalela lom. Ha, jadi, awak luwa nanggroe nyoe ikheun lanjutkan perjuangan kiban. Sedangkan lôn peugah pengkhianat nyoe leubeh bahaya daripada penjajah. Tapi teubiet statement siat, nyan han jeuet lawan nyan. I Syeki pane na ilawan, kon ilawan Indonesia, ilawan pengkhianat. Sedangkan nyan awak droe. Nyan nyang terjadi. Maka dasar nyoe 17 thon ka hana bergerak perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe disebabkan hana fokus, hana iteupeue untuk melanjutkan perjuangan nyoe harus dengan sistem negara. Nyoe ka meuteubiet ko. Nyoe soe Teungku Bulkhaini. Jadi nyang keu ka lôn ulang-ulang lôn peugah alasan nyan. Dan kemudian, jadi nyang tamong nyoe lanjut, neudeungoe ilée peue nyang lôn peugah agar bék lé lôn ulang ata-ata sot. Geutanyoe watée siteungoh jeuem teuk. Nyan Teungku Bulkhaini ka lôn teurimong droeneuh, neupeuturi droeneuh, kiban maksud droeneuh. Assalamualaikum, Syeki. Waalaikumsalam. Assalamualaikumsalam. Reudok beda anu. Ganti rara uleh HP lé, Bu. Ya. Jroh teungku-teungku meutuah nyang ka neuteupeue alasan tujoh boh alasan nyan, nyoe keuh alasan nyang geutanyoe hanjeuet talanjutkan ideologi Aceh Merdeka, karena pengkhianat merajalela, karena pengkhianat kaya raya, dan nyan ureuëng-ureuëng nyang ikut pengkhianat makin berani. Nyan alasan nyang sangat mutlak geutanyoe hanjeuet talanjut. Tapi solusi jih kiban, hantam ilée pengkhianat. Top ilée partai-partai lokal nyan lé. Kembali kepada GAM, selesaikan persoalan Aceh antara negara Aceh dengan negara Indonesia. Ulang kembali. Meunyoe hana taulang kembali, han akan jeuet. Karena meunyoe hana tajeuet bubarkan partai lokal, hana tajeuet, partai Ramadan Ishak. Jroh Teungku Ramadan, silakan tamong. Ramadan Ishak, silakan tamong. Nyoe geutanyoe na siteungoh jeuem teuk tapeugah haba. Sigohlom na ureuëng tamong, kru seumangat. Wahyu Saputra. Very good, demi kebenaran dan keadilan demi rakyat Aceh. Mantap. Beutôi Teungku Wahyu. Nyoe lôn peugah haba nyoe lillahi ta'ala demi bansa lôn, bansa Aceh, demi ideologi Aceh Merdeka nyang ka dipeubloe oleh Peuti Malik dan Muzakir Manaf, ka dinikmati di euforia. Nyan Teungku Hajar pakon hanjeuet tacok, karena na ureuëng laén teungoh tamong. Ha, jadi lôn cok geulayi, Teungku Hajar bunoe maté. Ha, nyan ka jeuet ban hana ureuëng tamong nyan. Ka jeuet cok tu. Jadi lagée nyan Teungku Azhar, kalau lôn peugah tujoh boh alasan nyang membuat perjuangan Aceh Merdeka uroe nyoe hana lé bergerak. Ha, nyan kiban pandangan droeneuh, jeuet neusampaikan bak aneuk bansa secara terbuka. Geutanyoe hana som-som. Peugah meunan cerah, meunan beukah. Geutanyoe hana keupeuntengan sinan, hana keupeuntengan pribadi. Ha, jadi hana taharap dari pengkhianat akan jak kirém, jak juk nyoe, jak juk jih. Hana peureulée tanyoe. Ha, karena ideologi Aceh Merdeka kon jak cok keupeuntengan pribadi nyan. Kon jak peukaya droe nyan. Jak perjuangkan kemerdekaan bansa Aceh berdaulat lagée bansa-bansa di dunia nyang laén. Meunyoe nyan hana, dak tinggai sidroe ureuëng prang. Nyan kheun wali. Kon jak peugah damé, oh, karena permintaan damé. Kemudian jeuet tapeugöt tanyoe di bawah NKRI, hanjeuet. Nyan meunyoe berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Ha, maka oleh sebab nyan lôn peugah solusi, bubarkan lé partai lokal. Bubarkan partai lokal, kembali pada GAM. Bubarkan KPA, kembali pada GAM. Kembali berdamai antara negara-negara, meupeulée damai lom. Meunyoe hana, prang lom. Prang lom. Nyan sesuai dengan perintah sistem negara. Kon lé perintah lôn nyan Teungku Azhar. Ha, ketika singoh kana sistem negara, nyoe pun sistem negara hana Teungku Azhar. Ha, lanjut. Kira-kira nyan cara geutanyoe berdiskusi uroe nyoe. Lanjut. Ha, nyoe terbuka. Lôn hana tup-tup haba. Terbuka lôn peugah haba. Jroh, lanjut. Terima kasih keu Teungku Presiden nyang ka lheueh neusampaikan lagée rupa. Lôn kira ilôn nyan ka menyeluruh, ka klop, sang hana peureukheun nama jih sesuatu nyang peureulée lôn tamah. Ya, lôn tamah, peureukheun nama jih secara leubeh rinci, hana lé, nyan cit memang ka lam lhok roe. Karena uroe nyoe, geutanyoe harus leubeh dilée taidentifikasi masalah-masalah yang mengakibatkan keterpurukan perjuangan untuk tapuwoe kedaulatan kembali. Meunan Teungku Syeki. Jadi, ata nyan ka lheueh neuidentifikasi lé droeneuh, walaupun hana sempurna tapeugah. Ya, walaupun hana sempurna, mungkin nyan jeuet tarevisi, jeuet tameuduek keulayi lom. Cuman uroe nyoe, seruan-seruan nyang ka neugaungkan lé droeneuh nyoe, nyoe adalah sesuatu nyang tepat lagée na droe. Meunan, Teungku Syeki. Jroh, subhanallah. Nyoe na ureuëng tamong laén, gurée, tajok watée bacut sapo. Nyang penting bék lé lôn ulang peue nyang ka lôn peugah agar watée nyoe jeuet tapeugunakan seumaksimal mungken. Karena sijeuem sagai. Jroh tamong Teungku Jamal, peue nyang keuneuk peugah, peuturi droe, peue nyang ingin didiskusi, peue dukong pengkhianat, Peue sesuai dengan ingin talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka lom. Peugah lagèe nyan jeuet tadiskusi. Hana masalah, terbuka, bebas. Lanjut. Teungku Jamal, hana leumah muka droen. Hana peue neupeugah yue bah deungoe lé. Ha. Jadi jroh Teungku Jamal peuleumah wajah yue hana meudaleh. Ha, semoga beujeulaih soe droen tamong peuturi droe minimal. Ha, jadi lôn hana masalah. Nyoe dua hana taturi sigohlom di BN tu, dikira lôn cok ureueng-ureueng nyang ka lôn turi. Mandum lôn cok. Asai tem tamong lôn cok. Walaupun nyan peudukong pengkhianat sekalipun lôn cok. Diskusi. Meunyoe kira-kira hana cocok haba lôn peugah peue. Tadiskusi, iji meunan maksud lôn, lôn buka secara langsung. Yo, Teungku Jamal. Ha, jadi, meunyoe hana ureueng peugah laén, lôn kheun-kheun dilèe saleuem, saleuem kru seumangat keu nyang beugabong di dalam siaran langsung nyoe. I wish to get kheun Teungku peue jinoe tanyoe keu tuha. I wish to get link with ASRF spokesman. Jadi, ya, hana masalah. Jadi, meunyoe memang, peue droe keuneuk peugah, karena ka lôn buka secara umum, soe nyang tamong, hana meudaleh, tamong aju. Ha, kan hana mungkin lôn hôi kan? Karena ilôn ureueng hana lôn hôi, ureueng nyang bersedia tamong. Ha, lôn peutamong. Lagèe teugurèe, karena geuteupeue lôn peugah haba, geutamong, lôn peutamong. Teungku Jamal meunan cit, ingin geutamong, lôn peutamong. Jadi, hana lôn jak hôi-hôi ureueng tu salah pengertian. Meunyoe lôn hôi tu, ka kira peue ka geuhôi ka peutamong, hanjeuet meunan, beuna keusadaran droe. Ha, jroh, lanjut, gurèe. Peue nyang jeuet neusampaikan, watèe nyoe 15 menit treuk, karena lôn sijeuem tok. Meunyoe hana tu tabi closing mantong, peue maksud tujoh boh daripada alasan yang membuat Aceh Merdeka nyoe phak luyak, ka itamong lam uruek nyang paling dalam. Disebabkan na tujoh boh alasan nyoe. Solusi jih kiban? Solusi jih uroe nyoe keumbali sistem negara lagèe nyang ka wali beuntuk. Ha, peugöt presiden beuna inan, peugöt wali negara beuna inan, peugöt Menhan beuna inan, peugöt panglima, gantoe panglima pramuka, beujeuet panglima GAM lagèe sot. Gantoe. Ha, jadi gantoe teuntara-teuntara lagèe sot mandum. Ha, baru jeuet talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Meunyoe nyan hana meugantoe, berarti han jeuet talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Jadi nyoe nyang peureulèe neupaham lé ureueng droe mandum. Jadi lôn hana masalah, lôn buka terbuka secara umum. Lôn buka secara umum, hana meudaleh meurangkasoe. Lôn tanggong jaweueb peue lôn peugah haba nyoe. Ha, jadi kiban Teungku Jamal, pat bak warong kupi. Warong kupi yo. Hana meudaleh, deungoe. Hana peue deungoe. Mana deungoe lé, mana sini peugah aju lé. Terus Teungku Ramadan, nyoe kan mubayang lanjut, ha, lanjut kan, lôn mubayang na nyang hana lôn baca tu. Mubayang. Jadi saleuem keu ureueng-ureueng bak warong kupi. Nyoe gaya haba Teungku Syeki, meunan cerah, meunan beukah. Hana teumakot-teumakot, karena udeb di dunia nyoe sigoe sagai. Arak tateumakot, meunyoe maté, teutap maté. Meunyoe maté bak peudeueng, hana maté bak aneuk beudé. Meunyoe maté bak aneuk beudé, hana maté mupok moto. Jadi, teutap geutanyoe nyoe Allah ka geukehendaki. Tapi peureulèe tapeutrang peusoalan Aceh. Bèk jak cok peusoalan Aceh nyoe jeuet keu bahan politik. Jak peukaya droe, jak ateueh ideologi Aceh Merdeka tu. Nyan lam nanggroe nyang teujadi lagèe nyan. Peugah partai PA ada partai perjuangan. Tapi asoe jih mafia mandum. Nyang peukaya droe mandum inan. Jak cok jatah calon bupati, cok jatah. Calon legislatif, cok jatah. Ha? Nyan nyang na. Aneuk teuntra nyang ka syahid yah hai, tahe gantoe. Ha, preh lé uroe raya sigoe jok péng saboh bungkôh, saboh kilo sie. Nyan meunyoe na pih. Ha, jadi nyoe nyang teujadi teungku-teungku meutuah, lôn han lôn tem lagèe nyan. Harôh cerah beukah, meunyoe ka damé, peugah damé. Meunyoe ka peugah lam NKRI, peugah NKRI. Berarti bèk jak peugah peujuang bendera Aceh Merdeka, sementara geutanyoe lam NKRI. Nyan hana lé, meunyoe ka lam otonomi, nyan ka hana lé Teungku Jamal. Hana lé nyang bendera nyan. Berarti geutanyoe bendera nyang na di Aceh, bendera merah putih. Hana bendera laén. Ha, nyan meunyoe ka otonomi. Tapi bèk jak meuhim. Jak peugah partai PA nyan jak perjuangkan bendera. Nyoe han jeuet teurimong. Karena ka 17 thôn hana bendera nyan. Ha, jadi kira-kira meunan Teungku Jamal. Lanjut, gurée, tinggai 10 menit. Jroh, Teungku Syeki. Lagée nyang ka neusampaikan tanyoe, nyan memang ka menyeluruh, walaupun gohlom sempurna lagée tapeugah bunoe. Uroe nyoe lagée tanyoe, yaitu peureulée kepada format, konsep, kekompakan, ideologi, lheueh nyan modal, manajemen beserta pangsa pasar untuk tapuwoe keulai kedaulatan nyang ka cebre lawét nyoe. Ya. Nyan menurut pendapat lôn. Apabila uroe nyoe lé geutanyoe hana kompak, nyoe hana nyang koordinir dalam hal nyoe, nyoe geutanyoe akan selalu bak-bak sot. Meunan, Yang Mulia. Lanjut, Yang Mulia. Ya. Subhanallah. Nyan Teungku, I am confident Mister Syeki is honest Acehnese figure. Jadi, nyoe saboh sikap luar biasa. Jadi, akan beudipaham oleh aneuk bansa Aceh mandum. Uroe nyoe kon sekedar lôn nyoe hanya untuk jak peugah-peugah mantong atau na keupeuntengan gob, nyan hana. Lôn nyoe berbicara ateueh keupeuntengan bansa Aceh nyoe, semoga jelas persoalan di Aceh. Jadi bék sampai persoalan Aceh nyoe dimanfaat lom untuk keupeuntengan politik. Meunyoe memang uroe nyoe persoalan Aceh ka lam NKRI, oleh Malik Mahmud, Muzakir Manaf, sampaikan beuterang beunerang. Jadi bék sampai uroe nyoe bak saboh sisi peugah u lapangan, kamoe ingin nuntut merdeka gesot. Kamoe ingin nuntut bendera bintang buleuen beukibar di Aceh. Sementara bendera nyan, meunyoe ka dalam otonomi nyan hana lé. Nyang ka lôn peugah sabe, hana lé. Berarti meunyoe peureulée bendera nyan, berarti tinggalkan partai lé. Tinggalkan lé KPA, tamong lam GAM, nyoe peureulée bendera nyan. Hai tem lah awaknyan, ka kaya-kaya raya, pane tem. Péng hai lé bileueng nyan. Rumoh ka jijeuet sagoe, soe uroe rumoh nyang jai-jai that nyan. Nyan moto ka lagée lam parkir. Soe uroe moto yak tiek partai nyan lom. Jadi nyoe keuh nyang jeuet lôn akan lôn sampaikan ketika singoh Aceh nyoe beutôi-beutôi na peumimpin nyang leubeh carông, nyang leubeh mampu, tingkat gubernur, tingkat bupati, bék jak peubloe partai, bék jak peubloe bendera. Berarti duek bupati jeuet gubernur, berarti dasar carông, mampu untuk mengelola Aceh. Nyoe nyang peureulée neupaham oleh ureuëng-ureuëng droen mandum. Jadi lôn hana untuk jak provokasi, hana untuk lôn angkat-angkat senjata, hana. Nyan bék salah peugah. Jadi lôn hanya ingin menyampaikan nyang seusunggoh jih persoalan Aceh jih lagée nyoe. Meunyoe merdeka kon bak lôn, meunyoe prang kon bak lôn. Meunyoe prang berarti ateueh keupeuntengan bansa Aceh keudroe, ateueh peurintah sistem negara. Nyoe meunyoe peugah prang lom, kon lôn nyang peugah prang. Jadi meuneupeupham. Nyan neupeupham lé ureuëng droen. Jadi, dasar nyoe keuh, lôn berbicara secara publik, hana meusom-som, secara terbuka. Lanjut Teungku Jamal, peugah haba sikrek dua krek, semoga droe beumeuho arah. Peu kheueh droe itamong dalam PA, peu kheueh droe itamong dalam intelijen, peu kheueh droe itamong dalam GAM, peu itamong droe dalam ureuëng dukong pengkhianat. Beujeulaih. Jadi, meunyoe tiep-tiep kan tamong Teungku Jamal. Nyoe kon bermakna lôn curiga droe. Semoga bansa Aceh beuteupeue. Lanjut, Teungku Jamal. Kiban lagi? Nyang ka lôn peugah goe, na hana jaweueb lom. Peue nyang nan sampaikan pesan-pesan, peue nan sampaikan masukan-masukan, peuturi droe lé. Semoga ureuëng bék salah curiga, bék salah pike, saudara. Ban. Nyan Teungku Azhar di Batée Ilik, jeulaih. Sedangkan droe lôn hana lôn turi sigohlom jih. Bék kira lôn ka lôn sambong ngon droe, ka peunah taturi, lôn yue sampaikan meunoe-meunoe kon, lôn hana tom lagée nyan. Lôn buka secara terbuka aju. Soe nyang peugah, peugah. Peu kheueh nyan polisi, peu kheueh intelijen, peu kheueh BIN, peu kheueh BAIS, silakan peugah haba, terbuka. Keluarkan pendapat. Bagi lôn hana masalah. Lanjut. Jadi inoe, jadi inoe ureueng kan, nyan tapeugah-peugah kan hana deungoe lé Teungku Zaki. Jadi beuna tindakan, jadi kiban cara tindakan nyan. Jroh. Seb inan. Droeneuh pat nyan. Pat droeneuh, peue di Aceh Selatan, peue di Aceh Timu, peue di Pidie, pat droeneuh. Pidie, Pidie. Ha, jroh. Ha, Pidie. Jadi, u mandum geutanyoe nyoe na bideueng, Teungku. Na bideueng nyang cok tindakan, na bideueng nyang menyeru-nyerukan, na bideueng peutrang-peutrang masa ilée. Karena uroe nyoe ka dikhianati perjuangan. Nyan u mandum bideueng ka hana lé. Bideueng teuntra ka hana lé, ka ipeububar. Bideueng peutinggi ka hana lé, ka jeuet keu RI. Bideueng, peue nyang na ASF di luwa nanggroe tu. Nyan keuh ureueng nyan nyang harôh cok sikap peue mantong. Ha, ban. Lagée lôn bideueng meungisi keukosongan, Teungku. Lôn peutrang u mandum bideueng. Bideueng teuntra lôn peutrang. Bideueng teuntra berarti watée lôn peutrang disambot lé teuntra cok tindakan oleh peurintah singoh. Kon lôn nyang peurintah. Bideueng diplomasi disambot oleh ureueng diplomasi. Cok peurintah oleh diplomasi. Ha, jadi nyoe na lôn tamong sidroe tu, Teungku Abu Laut. Ha, Abu Laut peue keuneuk peugah haba. Ha, nyan sabe lakée tamong. Tapi mohon watée peugah haba beumatu. Ha, watée giliran droen peugah haba, peugah haba droen. Kon han lôn cok. Ha, mandum lôn cok. Assalamualaikum. Ha, waalaikumsalam taala wabarakatuh. Lanjut. Peue haba syedara-syedara lôn dan gurée-gurée lôn banmandum? Alhamdulillah sehat. Ha, nyoe jatah droen peugah haba. Amin. Silakan peue nyang keuneuk peugah, peue nyang keuneuk tanyong, peue nyang keuneuk bri peundapat. Silakan. Ha, ulôn kudeungoe ureueng droe lé peugah haba. Watée hana treb lé, Panglima. Ha, watée hana treb lé, lôn cok watée tok, kana ka neutamong droe, lôn tamah watée 15 menit treuk. Saruji tinggai 5 menit treuk. Ha, berarti lôn buka ilée. Terima kasih. Lôn buka ilée peue judul jih. Nyang lôn buka ilée. Peue judul jih bunoe lôn peugah, yang membuat perjuangan Aceh Merdeka nyoe hana lé berlanjut sampai ka 17 thon disebabkan na tujoh peukara. Saboh peukara karena MoU Helsinki, ka dibubarkan TNA GAM dan TNA Inong. Peukara keudua, ka dikoh-koh beudé GAM. Peukara nyang keulhée, karena para panglima-panglima wilayah dan sagoe ka jeuet keu lamiet RI, ka icok jabatan, ka icok péng mubura-bura. Kemudian, nyang keupeuet, kemudian, nyang keupeuet, nyang keupeuet nyan partai panglima sagoe dum nyan, berarti ka di euforia, ka di euforia di Aceh, hana soe lé tantang. Nyang na tantang barokon Abu Laut, nyang na tantang Teungku Syeki. Tapi kadang-kadang Teungku Syeki ditantang oleh Abu Laut, meunan-meunan teujadi. Jadi, uroe nyoe, nyang keulimong, MoU Helsinki, para pengkhianat bebas meueuforia. Bebas euforia, jeuet keu gubernur, jeuet keu partai dan segala macam. Poin keenam, karena MoU Helsinki para peutinggi GAM AM, ASF di luwa dan luwa nanggroe, na istilah pengkhianat hanjeuet lawan, nyan awak droe. Ha, nyan awak droe. Ban ka teupeugah hanjeuet lawan awak droe, meurajalela ateueh awak nyan laju. Dan nyang tujoh, uroe nyoe peureté nyang peugah droe melanjutkan perjuangan di luwa nanggroe, han item meusaboh. Nyoe faktor nyang hana jalan, ideologi Aceh Merdeka ka 17 thon, teungku-teungku meutuah. Lanjut, nyan keuh judul nyang lôn peugah haba uroe nyoe. Nyan droe kiban peundapat. Silakan. Jadi, pertanyaan lôn untuk tahap pertama ilée, oh noe ka, oh na ka seulama nyoe Teungku Syeki nyang ka neupeugét buet peujuangan di luwa, baik pun di dalam. Ho ka troh, oh na ka peue nyang ka na hasé, ilôn lam buleuen puasa nyoe memang jareueng lôn peugét secara langsung, keucuali lôn peugét secara langsung, lôn selidiki lé berita-berita baru lôn tanggapi. Cuma seulama nyoe sering lôn nonton cit, Teungku Syeki tanpa henti dan tanpa lelah lah artinya. Alangkah baiknya tanpa lelah. Tetapi arti dan makna peue nyang ka na meuhasé seulama nyoe, daleh sibuk geutanyoe tapeugah, tapeugoe aneuk bansa peujuangan-peujuangan Aceh Merdeka. Ya, nusoe jipeugah haba bebas, intelijen kah, polisi kah. Ha. Memang geutanyoe peugah nyoe teupeu jeuet teupeugah sigohlom, namun ada udang di balik batu, kon lé batu di balik udang. Tapi óh na ka hase ka seulama nyoe, peue-peue nyang ka na neupeubuet dalam peujuangan nyoe seulama nyoe, apalagi droeneuh pernah mengaku selaku presiden GAM Independen atawa presiden bansa Aceh nyang ka lôn deungoe bak beudeumoe video, bahkan lôn simak. Seubeutôi jih lagée droeneuh Teungku Syeki nyang tapeumuliakan selaku presiden GAM Independen, selaku presiden bansa Aceh, perwakilan bansa Aceh bansigom Aceh nyoe ka jeuet neucok tindakan. Apalagi droeneuh ka jeuet sidroe presiden bansa Aceh, ka jeuet neucok saboh tindakan, hana lé tapeugah haba tanyoe dalam media sosial. Neutreun langsung u lapangan, neuumumkan kepada bansa Aceh, bék lé jipeungeut oleh peureute peungkhianat. Meunyoe peungkhianat nyan tak dapat diungkiri. Dak lôn keudroe pun meunan cit lôn sampaikan sabe. Tapi seulama nyoe nyang droeneuh peugah haba nyoe, óh na ka makna, peue nyang ka dirasakan oleh bansa Aceh uroe nyoe, dalée ideungoe keunoe keudeh, nyoe meunoe hana paih, meudeh hana paih. Meunyoe lôn cit han tunduk keupada GAM lam partai. Han tunduk. Apapun cerita han tunduk. Lôn tantang Syeki dikarenakan nyoe ka keterlaluan, ada udang di balik batu. Meunyoe droeneuh keuneuk peubuet peujuangan untuk bansa Aceh, neubeudôh jinoe, neupeugét saboh struktur nanggroe, neupeubuet-buet ju lagée neupeubuet lé wali, nyan meunan jih leubeh jroh. Neuwoe u nanggroe, ya, neupeugét ju. Pat-pat nyang gohlom gét neupeugét, neutreun setiap kabupaten. Apalagi nyoe presiden rayeuk peranan presiden jih bisa memito, jeuet neusampaikan kepada DPR Prele. Jeuet neusampaikan kepada DPR dan gubernur, jeuet neucok tindakan. Hana lé payah roh rakyat, neujak droeneuh bak DPR. Hai DPR, kapeuék bendera Tuhan, nyoe hana peuék wéh kah. Hai gubernur, kapeuék bendera Tuhan, nyoe hana peuék wéh kah. Ya, meunan jih. Jadi hana arti jinoe. Peue arti jinoe taklik-klik? Hana arti nyoe bak lôn. Sakét ulée tanyoe mantong tadeungoe. Kabeh. Jinoe uroe nyoe Teungku Syeki peubuet-buet ubé nyang ka neupeugah, neupeubuet ju. Nyang laén peugoe aneuk bansa kiban cara, cara dijak buet ka na itong keudroe teuh. Neuwoe u nanggroe atau nyoe na di nanggroe, ka jeuet neupeugét buet ju. Ya. Lôn dukung, tetapi meunyoe droeneuh mantong bermain di balik layar, akan bertentangan dengan lôn. Kan ka lheueh lôn peugah uroe nyan. Neupeubuet-buet ju beutôi lôn dukung, tetapi apabila droeneuh mantong lagée nyoe cara, nyoe hai patéh rakyat, apapun cerita hai patéh rakyat, karena siapa kita dan siapa anda. Ka jeuet, nyan ka jeuet neupeugah haba droeneuh. Ya. Enteuk neusambong ilom. Jadi, semoga peue nyang droen peugah bék tuwoe watée lôn jaweueb, ka na tanyong bak lôn. Jadi di lôn sabe lôn peugah Teungku Abu Laôt, bahwa uroe nyoe setelah terjadi MoU Helsinki, lôn peugah bunoe 17 boh alasan nyang buat geutanyoe hana tagerak. Jadi sigohlom takeumbalikan solusi nyoe tu hana mungken jeuet tagerak. Bék tapeugah Teungku Syeki. Di ateueh ureuëng barangkasoe pun hana mampu tagerak. Maka peureulée solusi jih lôn peugah. Solusi jih peureulée phon tabi penerangan terhadap bahwa pengkhianat bahaya di Aceh. Karena na pengkhianat, maka toh hana jeuet tabergerak nyang saboh. Nyang keudua, peureulée na sistem negara nyang neudeungoe Abu Laôt. Meunyoe droen ingin diskusi neudeungoe. Na sistem negara, geukheun sistem negara lagée wali peugöt. Wali peugöt geukheun na presiden, na wali, na meuntroe, na panglima, na beudé, na teuntra. Nyan dua boh hai nyoe wajéb beuna ilée. Beuna saboh tindakan. Kemudian keutika nyoe gohlom na, lôn beudôh. Lôn beudôh ateueh nama Presiden Aceh GAM Independen. Peue nyang mampu lôn? Kon berdasarkan negara. Lôn nyang mampu lôn adalah memberi penerangan, memberi himbauan, memberi pemikiran-pemikiran. Ha, nyan nyang mampu lôn. Tapi ketika lôn bentuk sistem negara, berarti lôn kon lé lôn nyang bentuk sistem negara. Ateueh musyawarah, ijma ulama, ijtihad para ulama, lheueh nyan nyang akan takeumbalikan u luwa nanggroe. Karena isinan nyang nanggroe nyang bebas jeuet membuat sistem negara di pengasingan. Hana mungken lôn jak peugöt sistem negara di dalam nanggroe. Siuroe habéh. Ha, Teungku, ilôn hanya lôn cok peran kekosongan. Bék sampai jitipée-tipée oleh aneuk bansa, maka program lôn na kheun siaran langsung. Meunyoe droeneuh na sebagai teuntra, cok peran teuntra. Meunyoe gurée sebagai ulama, cok peran ulama. Meunyoe adék nyoe peran mahasiswa, cok peran mahasiswa. Nyan nyang maksud Teungku Abu Laut. Jadi, lôn bah lôn beugerak cara lôn. Nyoe keuh cara lôn. Ék ureuëng deungoe, silakan. Hana ureuëng ék deungoe, hana peue deungoe. Ha, kira-kira meunan Teungku Daud. Meunan cit droeneuh, cok peran droeneuh. Ha, jadi meunyoe keberhasilan untuk negara Aceh, nyoe hana mungken bak lôn sidroe. Teuntée harôh bak sistem negara. Ha, jeuet lanjut oleh Teungku, kheun Abu Laut. Dan setiap giliran keu ureuëng laén. Setiap kata ikrar droe selaku presiden, contoh lagée tapeugah almarhum Yang Mulia Wali Hasan di Tiro. Jeuet takheun gobnyan ka geuaku droe sebagai presiden, nyan ka geucukupi untuk peralatan untuk aneuk bansa, untuk dipeubuet-buet. Meunan cit lagée droeneuh peugah bunoe. Meunyoe lôn cok sistem militer, neucukupi lé peralatan lé, neubagi lé keu aneuk bansa, baru ék jipeubuet-buet. Han, setiap presiden nyan teuntée kana saboh meunumat dan kana saboh persiapan untuk neubagi kepada aneuk bansa, neuhôi bandum lagée peubuet lé wali. Meunyoe droeneuh keuneuk peubuet lagée peubuet lé wali, nyoe keuh lagée nyoe neupeujak buet kon lé bak media. Peue-peue na persiapan droe teuntée kana keumampuan untuk mempersiapkan keu aneuk bansa. Contoh tapeugah trang ju. Kana beudé neubagi keu aneuk bansa? Jeuet neupeugah droe keu presiden jipeubuet-buet aneuk bansa, meunyoe hana beudé ngon peue muprang ureuëng. Nyan meunan lé, maaf, jangan salah paham semua pihak. Neubloe beudé lé beucukôp, neubagi keu aneuk bansa. Barô jeuet tapeugah haba lagée nyan. Nyoe lôn kon beungéh, maksud jih, lôn bri pendapat. Daripada lagée nyoe sabe, makna hana, untông hana. Bahkan rakyat korban yang menikmati hasil nyawöng rakyat adalah orang-orang yang mementingkan kepentingan pribadi di balik layar na meu'en lom. Keupeue ka abéh maté ureuëng dum, deungon ka meuploh ribée dum maté bansa Aceh, barokon soe tanggong jaweueb tuan uroe nyoe? Hana soe tanggong jaweueb sampoe uroe nyoe. Dum ka darah bansa Aceh meungalir, dum ka nyawöng bansa Aceh, dum ka harta-harta habéh meulayang mandum. Soe tanggong jaweueb uroe nyoe? Keuneuk kurban lom bansa Aceh tanpa ada penjelasan. Tiep-tiep geuh takurban bansa Aceh, tiep-tiep geuh tapeugoe bansa Aceh, beusét persiapan. Adak dikurban pun hana sia-sia lé. Nyoe kong yak kurban lagée barokon lom, ludoe cok politik. Nyoe na permainan di balik layar semuanya. Ha. Nyan bék, oh, masalah hantu. Ipatéh, hai patéh, terserah. Cuma lôn mengingatkan kepada aneuk bansa Aceh, jangan terlena dengan isu-isu perjuangan bak media. Lôn teutap lôn menentang nyang hana paih. Karena pakon? Sayang that aneuk bansa. Sayang that nyawöng darah bansa Aceh. Sayang that. Bék lé kurban lagée barokon. Oh, tapeugah meunyoe hana tapeubuet nyoe, berarti harus talawan pengkhianat ilée. Meunyoe hai talawan pengkhianat, hanjeuet tagak brok. Soe peugah? Meunyoe na keinginan, persiapan ju banmandum beulengkap, ék talawan, kon han ék talawan pengkhianat. Dikarenakan hana talawan. Hana tapersiapan, ngon peue talawan, hana kreh talawan. Nah, nyan cara gasa lé tapeugah. Inoe dah lé tapeugah sabe talawan pengkhianat. Talawan ngon politik, ngon politik ka lheueh. Tinggai tergantung bak aneuk bansa. Jinoe uroe nyoe pulang bak bansa Aceh ngon rakyat Aceh. Keumanakah taba Aceh nyoe keu depan? Keuneuk gidong dan neuhop, terserah bansa Aceh. Peugah masalah mufakat ngon ulama. Neujak lé bak ulama-ulama lé ju bandum. Bék dalé tapeugah haba bak media. Jak bak ulama tanyong pendapat. Geutem ulama peue hana? Hana han geutem kan. Cuma hana tajak, dalé tajak inoe bak media tanyong tapeugah mufakat ngon ulama. Peue tamufakat ngon ulama bak media? Kon tajak bak ulama rata-rata daerah. Pat na teuduek ulama, pakat ulama, tanyong pendapat bak ulama, jeuet jroh. Kiban cara nyoe gurée, tapeubuet perjuangan nyoe, peue ék sah, peue ék meuhasé. Ka gét, Teungku Abu Laut, ka lôn tanggapi haba droeneuh, sangat luar biasa pendapat droe. Tapi pendapat droe lôn deungoe, pendapat lôn hana neudeungoe. Lôn nyoe hanya sekedar lôn cok peran nyan. Lôn cok peran nyan. Bék salah. Jadi nyang peubuet nyoe kon lôn, kon na ureuëng luwa nanggroe kan rupa na Yusra Habib, na Gurée Rahman, na ASRF. Jadi, até lôn peugah nyoe, lôn hanya lôn kawai bansa Aceh, bék sampai bansa Aceh salah cok tindakan. Jadi beuneupham nyan. Jadi bék neupike lôn nyoe presiden, meuke bah habéh lôn peugah haba ilée. Jadi enteuk baru neucok lé droeneuh di gurée pih na Teungku Azhar kan. Lanjut. Jadi tadiskusi meunan. Jadi lôn, droeneuh neudeungoe lôn nyoe kon presiden negara lagée wali. Meunyoe lam ileumé pendidikan sikula, Presiden nyan ketua, Teungku. Ketua presiden mahasiswa, presiden ini, nyan kheun pemimpin nyang cok alih saboh-saboh aksi. Ha, jadi, droeneuh paham. Ketika ka bergerak sistem negara lom, nyoe na kheueh bak ureuëng luwa nanggroe. Ilôn ka lôn seungab, bah nyang jalankan ureuëng luwa nanggroe. Tapi lôn kontrol bansa Aceh, bék sampai salah tindakan. Nyan tugaih lôn, Teungku Abu Laôt. Jadi, nyang pendapat droe, nyan tabi pendapat keu awak luwa nanggroe, kon keu bak lôn. Kon keu bak lôn, bak ureuëng luwa nanggroe tabi pendapat nyan. Ha, jeuet, inoe, Teungku Azhar lé sambot peugah haba, eunteuk lheueh Teungku Azhar baru droeneuh Abu Laôt. Droe, Gurée, lanjut. Relek. Terima kasih. Nyoe lôn terakhir lôn peugah haba. Jadi, seuharus jih kon meucéh ureuëng luwa nanggroe nyang na di luwa nanggroe nyang harus geuseumiké nyoe. Juga Teungku Syeki selaku presiden, ha, nyang ka neuikrar droe selaku presiden, juga sama-sama neupiké, ha, neumufakat ngon awak luwa nanggroe deh. Meunan cit nyang na di luwa nanggroe, ha, bék neupeugah haba mantong deh di luwa nanggroe. Peusaho aneuëk bansa, peue tapeusaho, sabe-sabe peusaho aneuëk bansa. Peue nyang ka na neujok keunoe keu aneuëk bansa, di setiap ka lheueh tapeuduek saboh keuteuntuan, barô peusaho aneuëk bansa. Ka na tapeusiapan, tasimpan, nyoe barang, nyoe meunoe, nyoe meudeh, nyoe trok, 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 trok nanggroe. Nyoe daleh tapeuduek ideh luwa nanggroe ideh. Saban cit, lôn saban. Karena nyoe demi keu gét nyang maksud lôn. Ya, kon menentang, tetapi nyang hana paih lôn tentang. Jadi, bék peugah haba mantong luwa nanggroe ideh. Jadi, nyoe kon faktor lôn peugah bunoe Teungku Laôt, faktor dari tujoh boh alasan bunoe nyang membuat nyoe jeuet keu lagée nyoe uroe nyoe. Jadi, kon droeneuh salah, kon lôn nyang salah, kon ureuëng luwa nanggroe nyang salah. Nyang salah Malik Mahmud dan Muzakir Manaf nyang ka icok damé hana tanggung jaweueb. Maka watée tabeugerak gob hana mudah, Abu Laôt, hana mudah. Ha, jih hana mudah. Kiban faktor awaknyan nyang paling rayeuk inoe inan di Aceh. Nan uroe nyoe pulang bak bansa Aceh, bak rakyat Aceh. Lanjut. Peuturi droe lé. Jadi bak mangat jeuet tabi yuk. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Ha, peuturi droeneuh, Teungku. Lôn Dasti dari Aceh, dari Johan Pelawan, Meulaboh. Droe. Ha, nyan toe ngon Teungku Abu Laôt kan. Ma, cuma lôn saji lôn deungoe lé pembahasan awak nyoe kana ban kutamong mantong lah. Oh, droe nyoe. Lé Nagan, Bang. Bah, nampak malam nyoe bak perbatasan Nagan ngon Meulaboh. Ya. Jadi, paling hana tadeungoe lé, kan, kah? Ya. Ya, meunoe. Meunyoe pendapat lôn. Jadi, ya, tadeungoe lé, dalam perkara bah tentang nanggroe nyoe, baik pun nyang na di luwa nanggroe, gurée-gurée nyang na di luwa nanggroe, bék lé neupeugah haba maksud lôn. Jeuet neupeugah haba. Nyoe neuyue peusaho aneuëk bansa di nanggroe, ka peusaho lé aneuëk bansa. Nyoe karab toh jipeubuet-buet. Peusaho lé lom aneuëk bansa, hék tapeusaho aneuëk bansa, kiban nyoe. Nah, peugah, berarti kon mandum, di sinoe kheueh aneuëk bansa hana lé keupercayaan. Jadi kon meucéh bak luwa nanggroe, Syeki juga harus tanggung jawab, harus neusampaikan nyoe, dan harus neupersiapkan, harus neukerjakan. Bék peulheueh tangan cit, han bék mengaku droe sebagai presiden. Nah. Setiap tanyoe ka tamangaku droe sebagai presiden Aceh, itu berarti sudah bersifat kenegaraan. Nyang keumudian Abu Laôt, Abu Laôt, jadi meunyoe pertanyaan droe lagée nyan, lôn ka lôn jelaskan, tapi droe hana paham sabe-sabe. Ingat peureulée na sistem negara ilée. Peureulée na sistem negara ilée. Jadi lôn nyoe membuka wacana. Na lôn buka wacana. Lôn buka wacana ilée, Panglima Laôt. Sistem negara nyoe baru jeuet tajalankan ketika ka na sistem negara. Lôn peugah, karena uroe nyoe kong peukhianat di Aceh, ureuëng buka sistem negara di luwa nanggroe pun gohlom. Jadi ketika gohlom, droe ngon lôn saban. Droe ngon lôn saban posisi sinoe, walaupun lôn peugah ateueh nama Presiden Aceh GAM Independen, berarti lôn mengambil saboh isu-isu, semoga bék dipeungeut bansa Aceh bansigom donya oleh partai-partai. Kalau peugah oleh partai pengkhianat, ilôn lôn cok peuran nyan ilée. Tapi meunyoe singoh ka na sistem negara, nyan akan terpilih keudroe menurut juru bicara peue nyang akan peugah, Menhan peue akan peugah, Panglima peue akan peugah. Nyan akan terbentuk. Jadi sigohlom nyan terbentuk, hana mungkin jeuet lôn lakukan nyan, Panglima Laôt. Jadi nyan harôh neupaham. Jadi maka jih lôn peugah, tujoh boh alasan nyan kheueh uroe nyoe geutanyoe han ék tagerak lé ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh. Jadi kiban inoe peundapat droeneuh? Nah, ka neubri peundapat bunoe bahwa peureulée tabeuna teuntra, beuna. Nyoe nyang son-son teuntra nyoe kon lé lôn singoh, na Menhan kheun, Menteri Pertahanan. Lheueh nyan nyang kerahkan prang na panglima kheun, kon lé lôn. Ha, jadi pajan cit nyoe terkerahkan, watée ka na sistem negara. Nyan neupaham, Abu Laôt. Jadi sigohlom na sistem negara, di lôn akan lôn cok peran sebagai penyampaian-penyampaian pendapat dan gagasan-gagasan dan pikiran-pikiran. Semoga aneuk bansa bék terjadi dipeubangai sepanjang masa di Aceh. Nyan cok lôn peran, Abu Laôt. Ha, jadi neupaham. Ilôn keujeuet hana lé kuangkat-angkat HP bak WA lam grup nan cit lagée nyoe. Jadi, sabe-sabe peutahu aneuk bansa, sabe-sabe nyoe tangga bulan, tangga buleuen. Nyoe ka teupah lagée seperti permainan awak di Malik Mahmud, tangga bulan. Sah di bendera, ka sah di setiap kantor instansi pemerintah. Padahai tok peungeuet bansa, nyoe sabe-sabe peungeuet bansa kamoe. Nyoe politik ukeue nyoe. Nanti tan lé kuangkat telepon, kiban na buleuen geujaweueb tan lé pih. Ka göt, nyan sambung, Abu Gurée, mungkin na pendapat droeneuh neutral bacut. Semoga Abu Laôt pun beujeulaih peue nyang tapahami seulama nyoe. Jadi na peran droeneuh masing-masing. Ngon gurée Peji Putéh nyan kayém komunikasi kamoe. Kamoe. Meunoe Abu Laôt. Hana payah lé peugah bak video. Oh, na, Abu. Jadi sebenarnya kan maksud Presiden GAM independen nyoe geuedukasikan sagai. Jadi cuma geubri amaran-amaran sagai. Tetapi, Teungku Syeki, lagée pertanyaan nyang droeneuh sampaikan, kiban na solusi. Nyoe solusi padahai ka geubri lé Abu Laôt nyoe. Nah, solusi ka geubri lé Abu Laôt nyang bahwa uroe nyoe droeneuh bék lé bak media. Ka meunan Abu Laôt? Ya. Bék lé bak media, akan tetapi terjun langsung, aksi langsung, treun keunoe bak ulama, treun keunoe bak bansa. Ya, ban. Nyan, jadi sebenarnya sinkron. Cuman, peue keuh nama jih mungkin miss kecil, nyoe hana tabom daleh. Sebenarnya nyoe mandua sinkron. Maksud Abu Laôt, uroe nyoe geutanyoe bék lé peugah-peugah, apalagi bak media. Coba kita turun langsung ke lapangan, tasinkronisasikan, tapeubuet buet nyoe. Kon nyoe meunan Abu Laôt? Beutôi, nyoe bak lôn lagée nyan. Kiban Teungku Syeki? Ka siap droeneuh. Karena droeneuh uroe nyoe adalah sidroe presiden. Ha, presiden nyoe image jih yaitu rayeuk. Ya, meunan. Jadi droeneuh harus siap dengan perbendaharaan, dengan manajemen, dengan peue keuh manuver-manuver, istilah jih trik-trik nyang ka na, meunan cit dengan peralatan-peralatan kerja. Ya, meunan sang nyang lôn muphom daripada peue keuh Abu Laôt peugah meunoe. Teuma, bacut cit Teungku Syeki, Abu Laôt gobnyan geupeugah edukasi nyoe. Cuman maksud Abu Laôt bék lé edukasi Teungku Syeki. Nyan solusi nyang geubi lé Abu Laôt. Kiban menurut pandangan droeneuh selaku peue keuh nama jih, jih acara nyoe? Jroh, maka jih lôn peugah bunoe, ilôn kon sigohlom lôn peugah nyoe ka lôn peugah solusi ilée. Solusi jih kiban bunoe lôn peugah. Kemudian, bahwa harus tabentuk sistem negara ilée. Nyan ka lôn peugah, nyan memang, nyan absolut langsung nyang hanjeuet berubah, ya, beuna nyan. Kemudian geutanyoe talawan dilée sistem pengkhianat partai top ilée beu-ék mampu tatop lé awak nyan mandum. Nyan baru akan bergerak. Nyan solusi menurut lôn. Kemudian solusi Abu Laôt, lôn geuyue treun. Watée lôn geutreun nyoe, keutika lôn uko dilée keumampuan untuk treun nyoe, peu kheueh akan troh watée dalam watée nyang singkat, nyoe teungoh lôn peutimbangkan. Lôn ka lôn peugah sabe, insya Allah lôn akan lôn treun meusigom Aceh. Ateueh dasar peue lôn peugah bunoe, lam video baroe nyan, lôn peugöt saboh Dewan Revolusi. Watée ureuëng ka siap lam Dewan Revolusi nyoe keuh, barô lôn treun. Ha, meuseujid Abu Laôt ka siap tamong lam Dewan Revolusi. Teungku Azhar ka siap tamong lam Dewan Revolusi. Nyoe keuh akan tabeuntuk geutanyoe deungon Dewan Revolusi nyoe keuh, keumudian nyoe jeuet takunjungi ulama. Maka jih lôn akan segera memang, akan segera, sigohlom Abu Laôt peugah pun, lôn akan lôn cok saboh inisiatif peu kheueh lheueh uroe raya, peu kheueh pajan watée nyoe akan lôn uko-uko lé keterbatasan dan keumampuan lôn untuk ikot treun keunan. untuk menyampaikan pendapat nyan. Tapi sigohlom nyan lôn mampu untuk lôn treun keunan, lôn teutap lôn serukan lewat media-media, semoga aneuk bansa nyoe beumeutamah ikot lam Dewan Revolusi. Ha, kira-kira meunan, Gurée Azhar. Man na pertanyaan lôn keu Abu Laôt bacut. Oh, walaupun nyoe melalui media. Meunyoe geuidin lé Abu Laôt lôn tanyong, meunyoe hana idin hana lôn tanyong. Kiban Abu Laôt? Jadi, meunyoe nyang ka disampaikan oleh Presiden Aceh, yaitu Teungku Syeki, untuk membentuk struktur negara ilée, nyoe menurut lôn nilai, pembentukan struktur negara nyoe na trok sabe bak lôn lam WA. Struktur negara ka leungkap bandum trok bak lôn. Na mandum, na lôn simpan mandum. Jadi, peue struktur lom negara nyoe? Peue struktur negara lom? Nyoe nyang pertanyaan jih. Peue struktur negara sabe-sabe lam media? Sabe-sabe struktur negara. Jadi, Abu Laôt, di luwa nanggroe uroe nyoe teumpat freedom kheun, teumpat negara nyang bebas. Di Indonesia, di negara Indonesia, geutanyoe meuhuköm huköm Indonesia secara total. Geutanyoe nyang jeuet tacok peuran geutanyoe adalah peuran nyang menyampaikan netralisir. Ha, nyan sabe lôn peugah bak droen, watée phon meuturi ngon lôn droeneuh, watée neutanyong kiban cara penyampaian, harôh neujaga droe nilai Aceh nyoe. Karena geutanyoe meuhuköm huköm Indonesia. Sabe ka lôn peugah nyan. Tapi uroe nyoe geutanyoe nyang jeuet talakée tanggong jaweueb keupada pengkhianat nyang hana jitanggong jaweueb teuhadap TNA GAM, TNA Inong. Nyan nyang jeuet geutanyoe sampaikan. Keutika beugerak Aceh Merdeka, berarti dijalankan oleh ureuëng luwa nanggroe. Kon nyan lôn peugah ureuëng luwa nanggroe nyang peugöt sistem nyan. Barô taikot geutanyoe. Meunyoe neupeugah neulakée tanggong jaweueb bak pengkhianat, nyoe hana meujan seuleusoe. Hana meujan seuleusoe. Bak pengkhianat talakée peurtanggongjawaban. Nyan hana peue meulumpoe. Maté ureuëng syiek meulapan boh teuk hana peue meulumpoe nyan. Nyan ka seuleusoe nyan. Berakhir MoU kali lôn sampaikan uroe nyan. Itulah KPA, Komite Peralihan Gerakan Aceh Merdeka dalam Bingkai Kesatuan NKRI. 3000 droe sagai GAM nyang diakui. Ulôn, bendera hana lé nyan. Cuma hanya permainan. Uroe nyoe keu nyan nyang peureulée. Kibarkan bendera pruet rakyat ilée. Merdekakan rakyat ilée. Barô jeuet tapeumerdeka. Merdekakan diri sendiri. Merdekakan lé rakyat bansigom Aceh. Kibarkan bendera pruet rakyat ilée. Barô item rakyat uroe nyoe. Bék jak kurban rakyat sia-sia. Beurangkasoe ék peubuet peujuangan ikée malam nyoe peutem. Treun u lapangan ju, jak mupakat ju deungon ulama. Meunan cit Teungku Syeki. Hubungi nyang na di luwa nanggroe selaku Presiden Aceh, karena ikrar droe Presiden Aceh, cok tindakan tegas kepada awak nyang di luwa nanggroe. Bék peugah-peugah haba tok. Hai, awak nyoe, inan di luwa nanggroe, peue ka peugah lom inan? Peugah nyoe struktur nyoe struktur jih. Persiapan nyoe untuk aneuk bansa. Nyan jih. Nyan ka lheueh talakukan. Nyoe lagée nyoe sabe peuleueh tangan pendapat nyoe, pendapat jih kan. Hana meunyan teuh nyoe. Ah, daleh tapike keu pengkhianat nyoe, kiban cara talawan pengkhianat. Pengkhianat meunyoe keuneuk lawan hana treb seubeutôi jih. Nyang penting treun u lapangan ju lé, jak peugoe ju secara lagée peubuet lé wali ju. Nyan barô. Nyoe na saboh pendapat, nyoe deungoe Teungku Abu Laôt dari mustawa wali. Apabila Presiden Teungku Syeki treun sidroe, sama cit tanyoe mengkhianati Teungku Syeki. Karena hana mungken gobnyan meugerak sidroe. Ha, nyoe saboh pandangan gob. Nyoe keuh nyang lôn maksud uroe nyoe, justru deungon lôn peugöt secara langsung, le that ureuëng nyang ka meusambong komunikasi ngon lôn. Jadi manfaat jih luar biasa, ka meugok-gok dunia. Cuman nyang gohlom uroe nyoe na aksi dari sisi Abu Laôt pahami dan Teungku Azhar pahami. Di lôn nyoe hana mungken sidroe lôn lagée Superman, beujeuet mandum-mandum lôn peubuet hana mungken, tanpa beuna dukungan bansa teuh mandum ilée. Teuntée, lôn nyoe akan bergerak u lapangan nyoe kon lôn jak beuntuk sistem negara, karena lôn hana mungken lôn jak beuntuk sistem negara keutika gohlom na keusiapan oleh ureuëng siapa pun. Keucuali nyang jeuet beuntuk sistem negara na kheueh ureuëng luwa nanggroe Abu Laôt. Jadi droen, lôn, Teungku Azhar, serukan sama-sama keudeh u luwa nanggroe. Di lôn hana pre-pre lôn serukan nyan, lagée nyang lôn cok peuran Abu Laôt. Jadi beuneupham cara diskusi jih. Semoga geutanyoe beuna saboh keukuatan nyang beusama. Jadi nyoe nyang sangat peunteng. Geutanyoe pun hana taingin bansa Aceh nyoe sampai dibeudôh lagée sidin meunemi bak peurjalanan ka meunyeurah. Hana tainginkan. Meunan cit 30 thon lalu ureuëng muprang akhé jih meunyeurah. Jadi, tapi hana tainginkan lé lagée nyan. Nyoe nyang teujadi, nyoe kiban cara leubeh muslihat. Nyan Syeki ngon Diminimi dilée saboh. Nyan lagée Syeki hanjeuet kheun cit keu Diminimi saboh nyan. Teuk rhot keudroe nyan. Nyan saboh awak nyoe watée nyan. Lôn teupeue watée nyan. Di nyang keudroe watée neupeugah neuteupeue, droe hana neuteupeue. Watée neupeugah neuteupeue. Lakée izin siat, karena na rakan nyang peureulée beuh. Jadi lagée nyang mantong, jadi Abu Laôt, lôn peutrang bak droeneuh lé bacut, bék sampai neuteupeue nyang hana neuteupeue. Jadi neucok Al-Quran neumeusumpah. Peue nyang droeneuh teupeue? Lôn ngon sidin ni peue nyang droeneuh teupeue? Nyan meuhana neuteupeue lôn peugah ilée, lôn peugah ilée meuhana neuteupeue droeneuh. Bele. Saya tidak mudah dijebak. Saya bukan orang mudah dijebak. Mesti dekat betul. Nyang tu nam tu. Lôn memahami sebetul jih. Sangat memahami. Dan lôn teupeue. Nyang droeneuh teupeue peue? Teuntang lôn sidin jangan bermain di balik layar. Lôn saboh ngon sidin mimi peue nyang droeneuh teupeue? Nyan cok Al-Quran lôn sumpah lôn kon ureuëng sidin mimi. Lôn hana lôn turi sidin mimi nyan. Lôn ék watée. Bék inoe teupat, bék bak media teupat. Langsung teupat. Jeuet cit nyoe ka lagée na peugah. Keupeue media? Karena lôn kon ureuëng terjebak. Lôn hana mudah jebak lôn ureuëng jih. Göt, göt. Assalamualaikum. Lôn piôh ilée kaseb. Ka sijeuem siteungoh. Beuh. Jadi, bék na tamong keu garang-garang mantong Abu Laôt. Tapeugah haba beujeulaih, beutrang. Mana jeulaih peugah haba lôn? Cuma Teungku Syeki tidak menerima dengan Jadi nyang keu watée han tateurimong Abu Laôt lagée nyan. Watée tateurimong hana tatupat pat geudong nyoe nyan. Jadi watée hana teurimong meu-ok-ok haba i luwa, jadi nyoe nyang tasayangkan. Watée tateurimong, watée geupeugah teungoh soe, teungoh ureuëng sidin mimi, watée tapeugah tayue cok Al-Quran sumpah geutem. Nyoe keuh ban sabe-sabe. Jadi watée han tatamong, ka meu-ok-ok lom i luwa. Jadi hana tatupat mat ureuëng-ureuëng lagée nyan. Gobnyan teutap laju nyang lagée cara droe lôn hantom lôn kheun sapeue gobnyan. Soe nyan pih lôn hana peureulée lôn tanyong. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh, nyoe mungken ukeue hana lôn lé peutamong. Karena watée peugah haba peureulée beugarang droe. Nyoe sangat tasayangkan. Sangat tasayangkan. Padahai saboh sisi göt, tapi di sisi laén beuleumah garang. Padahai watée sigohlom gobnyan tampil teutap geulakée peundapat-peundapat bak tanyoe. Watée ka tabi peundapat, ka tabi iéleumé, cara peugah haba, malah sang-sang kai gobnyan panglima geutanyoe. Jadi nyang keumeunan-meunan sabe teujadi. Jadi lôn pike lôn lakée meuáh lôn tôb sibagai, peue kheun, nyoe seperti ka sijeuem siteungoh. Tapi nyoe na ureuëng lakée tamong bék sayang até geuh, lôn tamong cit lé bacut. Teuk hana treb 5 menit tok lôn bi haba lôn peugah haba. Jadi seubeutôi jih hanjeuet lôn peutamong gadôh daripada pemikiran nyang geutanyoe peugah haba. Jroh Teungku, seperti Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sabe lam rahmat Allah Azza wa Jalla. Kiban pembahasan malam nyoe, Teungku Syekh? Bunoe ka lheueh lôn peugah nyoe ka lôn tôb Teungku, tapi ka neutamong droe lôn boh yum, lôn cok lom 5 atau 10 menit treuk. Jadi ka lôn peugah dari awai nyan bunoe ka lôn peugah treb that-that ka lôn peugah sijeuem siteungoh. Jadi meunyoe lôn ulang lom, mungkin akan panyang watée. Lôn kira na neudeungoe dari siaran langsung nyoe, mungkin jeuet neubi penjelasan. Meunyoe lôn ulang lom pun hana meudaleh. Peue nyang peureulée neutanyong? Jroh, lanjut. Hana bék lé neuulang sabab ka lheueh tasimak dari bunoe kan. Ya. Jadi nyang inti daripada hai kayém lôn kalon-kalon live droeneuh kan, tik na malam, na uroe sebagainya kan. Jadi daripada segala live-live nyan kiban makna tujuan daripada peue, peubibeuh aneuk bansa atau kiban, peue tapeudong delat atau beuteudong kafah agama Allah atau nanggroe Aceh nyoe kiban, nyan kiban tujuan. Apa meunoe kadang-kadang, istilah jih meunoe, bék sampai abéh baterai senter bak tapeubulat-bulat u lampu senter. Göt. Itu meunyoe ka abéh neupeugah, meunyoe ka abéh laju jaweueb balon agak bék. Ilong hana panyang-panyang that lôn teumanyong. Nyang keu meunan. Jroh, soe nan droen Teungku Mansur, ya? Ai lôn Masyhur Wahroni nyang keu lagu Ék Punggong. Oh, Teungku Mansur ko, subhanallah. Ha. Jadi nyan, subhanallah, ka neutamong lam siaran Teungku Syeki GAM, pertanyaan droeneuh lagak that. Nyang jeulaih phon kon peubiyeu pengkhianat, peubibeuh bansa ilée, karena MoU Helsinki uroe nyoe ka salah paham dum bansa Aceh. Maka tapeubiyeu keumbali. Nyan saboh nyang pertanyaan droeneuh. Nyang keudua, karena di dalam perjuangan Aceh Merdeka keureubeuen ureuëng 30 ribée dan luar biasa psikologis tanyoe tersiksa di dalam perjuangan nyoe, na kheueh cita-cita tapeudong daulat Allah. Daulat Allah. Tatem keureubeuen droe teuh nyang alhamdulillah teuh hana keureubeuen nyawöng uroe nyoe. Mantong jeuet tapeugah haba, mantong jeuet keu saksi. Tapi 30 ribée bansa ka keureubeuen. Ka keureubeuen nyoe mandum peureulée keu daulat Allah. Tapi keu seuteulah MoU Helsinki, daulat Allah nyoe hana lé. Nyang na NKRI 1000 persen. Maka lôn peubibeuh bansa bahwa MoU nyan kon merdeka. Nyan adalah tamong lam NKRI. Meunyoe bansa Aceh ingin melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka, berarti tinggalkan nyang na sambung-sambung pengkhianat. Nyan keuh sabe lôn peugah haba Teungku Mansur. Jroh, lanjut. Nyoe memang nyan sabe neuulang-ulang, neukaji-kaji. Cuman, saboh mantong pertanyaan ulôn tuan, ai pribadi keu droeneuh nyang lheueh dan kepada gurée-gurée laén nyang memang uroe nyoe ka bangkit, ka? Ka na peugöt video, macam-macam lah uroe nyoe bak media. Jadi, meunyoe memang MoU nyan kon lah saboh keusepakatan dan tujuan tanyoe awai, ya kan, bukan meunan? Memang betul. Jadi, nyoe leubeh kureueng kan, ka 17 thon, 17 thon ka nanggroe Aceh bak jaroe droe teuh. Kan kah? Ya, ya. Jadi nyang jeuet keu masalah, seulama 17 thon nyang ka u likot, ureuëng-ureuëng droeneuh dan ureuëng-ureuëng laén nyang uroe nyoe ka bangkit untuk puwoe lom daulat Aceh sebagainya, ho beureukat. Nyan timbul pertanyaan dia. Göt, nyoe meunarik diskusi ngon droeneuh, nyoe meugantoe daripada Abu Laôt bunoe nyang hana meuarah, nyoe ka meuarah daripada pendapat droeneuh. Jadi, bunoe dari nyang jeuet keu pertanyaan jih, 17 thon ka u likot, ho ka pembahasan nyang peureulée taneuk meucukot nyang thon 2022 nyoe, peureulée tameucukot nyoe awai watée perdamaian nyoe, dakut lam masa nyan laju bangkit. Pakon jinoe ka 17 thon baru na pembahasan, peubibeuh lah, peuceubeuh lah. Ha, dupeue-dupeue dah ku bahasa Aceh jameun lôn, ka meunan. Jadi, 17 thon ka u likot, ho pembahasan nyan? Oke. Jadi, watée nyoe harôh lôn ulang bacut, flashback u likot. Watée masa phon perdamaian, teuntée bansa Aceh mandum meudoa beujadeh perdamaian nyan. Nyan bansa Aceh. Meunan cit kamoe di Australia watée nyan. Pernah meukirim almarhum. Beda longkoh bacut. Bansa toh nyang lakée damé? Na watée nyan bansa Aceh sampai bak Meuseujid Raya nyan walaupun hana menyeluruh. Tapi sampai geumeururuk ie mata beujadeh perdamaian watée nyan. Watée bak tanda tangan. Memang geulakée damé, peue lakée mantong saboh garéh peujuangan untuk pisah ngon nanggroe Indonesia. Peue memang damé? Nyan damé meunyoe kheun bahasa internasional, peace to peace nyan adalah damé state by state kheun. Nanggroe deungon nanggroe. Nyang kamoe pahami di luwa nanggroe watée nyan, kamoe nyoe geucok damé lé Malik Mahmud dan rakan-rakan adalah kheun state by state, damé antara negara ngon negara. Nyan kamoe paham watée nyan. Watée nyan. Oke, kemudian, singkat cerita, kamoe woe lah dari Australia, setelah kamoe kalon beudé dikoh dan seterusnya dikoh dan seterusnya dikoh, ilôn 2008, ka lôn bi penerangan bahwa perdamaian nyoe hanco. Nyoe kon perdamaian nyang lazim. Nyan setiap video ka lôn peugah haba. Nyoe hana lazim perdamaian nyoe. Tapi watée 2008 Teungku Mansur, lôn gohlom lôn peugöt video nyan, tapi lôn kunjungi bak panglima-panglima, bak ulama-ulama, bak teungku-teungku tokoh 76, lôn yue peusiap droe nyoe perdamaian nyoe kon kheueh perdamaian lagée harapan bansa. Kon kheueh perdamaian lagée harapan para syuhada. Nyan ka saboh poin. Jadi, tapi berkas nyang ijok keu Malik Mahmud watée peugöt perdamaian nyan asoe jih peue memang damé tanyoe tunduk ateueh nama pemerintahan Indonesia kembali, kemudian patuh aturan UU 45. Jadi meunyoe memang nyan berkas nyang bak jaroe Malik Mahmud watée nyan watée mumat jaroe, peue memang nyan berkas atau ka terbalik, ka tergantoe? Tahu mana? Luar biasa, luar biasa. Karena meunyoe memang rencana teuneuk balek, meunyoe memang teuneuk balek lom, teuneuk meusaboh balek, hai memang nyan tujuan, ka? Ha, le that mantong ureueng syik nyang hana meupat kubu, aneuk yatim hana meuho yah hai. Meunyoe tujuan sagai mupake baroe nyan ureueng Aceh hanya tujuan beutaék droe teuh bupati, beutapeudong geudong raya-raya, hana payah tamuprang. Ya. Ya. Jadi yang jadi pertanyaan, berkas nyang na bak jaroe watée nyan, watée serahkan di, apa tu, Helsinki, berkas peue nyan, dan soe bi berkas nyan sampai jeuet keu damé mumat jaroe tundok kembali kepada UU 45. Jadi karena nyan adalah delegasi, berarti, apa kheun, chairman delegasi nyan na keuh Malik Mahmud. Ketua delegasi nyan, kamoe meukirim dari Australia Teungku Nurdin almarhum. Watée Teungku Nurdin geuwoe keunoe Australia, kamoe meutanyong, "Kiban Teungku, hase dari musyawarah nyan damé?" "Alhamdulillah," geutanyoe damé antara nanggroe ngon nanggroe. "Oh, beres." Lanjut. Kemudian, karena watée masa 2020, 2002, wali nyoe puasa lôn peugah. Demi Allah, geutelepon kamoe di Australia, sagai han geubi duek seumeja ngon RI nyan. Ngon RI nyan han geubi duek, karena nyan keunong tipée singoh bak saboh uroe. Nyan kamoe pahami 2002. Faham ka? Lheueh nyan Teungku Abdullah Syafi'i hana treb daripada wali telepon, geutelepon lé Teungku Abdullah Syafi'i almarhum. Meunan cit geupeugah bahwa kondisi di Aceh uroe nyoe karena dualisme panglima. Panglima dari treun dari Libya dan gobnyan. Jadi singkat cerita, di dalam MOU Helsinki nyang na bak jaroe nyan tu mungkin saja ka mubalek, karena watée Teungku Nurdin peugah haba nyan, bahwa peugah nanggroe tanyoe apabila hana diselesaikan maka na hak referendum. Nyan geupeugah lé almarhum Teungku Nurdin nyang ka almarhum. Tapi keunyataan jih uroe nyoe kon lagée nyan. Maka dasar nyan keuh 2008 ka lôn peutrang nyan Teungku bacut-bacut 2008. Han tajeuet peutrang beurangkaho watée nyan nyawöng. Itak ateueh awak GAM-GAM di lapangan watée 2008. Tapi lôn ka lôn peutrang bak Grido Graha. Nyan secara terbuka lôn peugah haba bak Grido Graha watée nyan. Ka lôn peutrang. Jadi watée peugét ban tateupeue hase damé watée nyan di Helsinki nyang bahwa Aceh kon pisah dengan Indonesia tapi bergabung kembali di bawah Bhinneka Tunggal Ika UUD 45, watée nyan ureuëng droen hana jeuet bersuara dikarenakan takut diancam, nyang meunan? Beutôi that, beutôi that. Jelas. Beutôi that. Ah, jelas. Berarti takut watée nyan. Iyalah, soe nyang takut? Jadi, watée teuka takut diancam. Jadi, peue makna perjuangan barokon nyang ka tameurôh darah? Meunyoe trok BO teuk ka yo teuh diancam lé ureuëng droe teuh. Sedangkan barokon beureutoh utak-utak trok bak cara nek teuh, cara aneuk kumon teuh, gadôh ulée-ulée buet gob. Buet bansa gob, buet suku gob, pakon hana yo teuh, pakon watée ka trok jaroe droe teuh, ka iancam ka hana jeuet maju lé. Nyan jeuet pertanyaan uroe nyoe. Jadi pada umumnya, jadi pertanyaan masyarakat Aceh pada uroe nyoe, tatkala geugrak perdamaian bak watée nyan, pakon ureuëng-ureuëng nyoe hana geubeudôh? Meunyoe karena alasan takot, nyoe hana bèk takot, abak ngon bansa droe pun takot teuh. Nyang takot adalah, kemudian lebih memang jadi uroe nyoe Teungku Mansur, lôn ka lôn peugah. Bangkit kembali. Rauh tupo nyang peureulée talangkah, rauh tupo nyang peureulée tajak. Soe peunutoh uroe nyoe, soe dikeue barisan pertama, soe nyang peureulée taikot. Jroh Teungku Mansur, phon lôn jaweueb ilée peuteugah masalah teumakot bunoe. Meunyoe lôn pribadi hana teumakot, justru lôn ka lôn geurak dari 2008. Ka lôn geurak, lôn keliling Aceh, berarti lôn hana teumakot. Bak lôn buktikan bak gedung, bak Hotel Rido Graha. Watée nyan Bupati Pasé, Ilyas Pasé. Kan, geubilah teumpat kamoe watée nyan. Oke, singkat cerita, nyan lôn hana teumakot pribadi lôn. Tapi kon han sép lôn sidroe untuk menjelaskan persoalan nyoe. Karena panglima-panglima Darwis Jeunieb, Abu Rada, ada mandum panglima-panglima nyang gagah-gagah nyan ka di dalam NKRI. Oke? Kemudian uroe nyoe pertanyaan kedua, soe taikot? Soe taikot, maka nyoe keuh dasar. Dasar lôn peugöt siaran langsung hana pri-pri, lagée droen peugah, deungon lôn peugöt siaran langsung goncang dunia uroe nyoe. Tinggai tacok sikap bersama, maka lôn peugah solusi bunoe. Pakon nyang membuat Aceh Merdeka hana jalan lé, na tujoh boh alasan. Karena geutanyoe ka dipeuphak liak, GAM dibubarkan, TNA, nyan ka lôn peugah bunoe, beudé ka ikoh-koh. Jadi untuk takembalikannya hana mudah lé, peureulée watée panyang raya untuk takembalikan lom makanan. Baru taserukan ureuëng luwa nanggroe. Taserukan ureuëng luwa nanggroe nyoe seumoga dipeugöt lé sistem negara lagée soe. Meunyoe kana sistem negara, berarti kana nyang peurintah. Menhan peurintah keupada panglima. Gantoe Panglima Pramuka Muzakir Manaf ilée beujeuet panglima nyang beutôi. Nyan keutika kana Menhan. Jadi, soe taikot, uroe nyoe teungoh taserukan. Seumoga na Yusra Habib, na Gorée Rahman, na Musanna Tiro, na Arif Fadilah. Nyan ureuëng-ureuëng nyang padub peuet droe nyan gohlom saboh sampoe uroe nyoe. Kiban cara lôn seorang diri, Teungku Mansur, untuk lôn gerak mandum-mandum nyan. Nyan keuh persoalan. Bak lôn saran bacut hai meurok aneuk miet kan. Saran meurok aneuk miet, meurok hai meurok leumah lakai lôn. Meunyoe jinoe kan, meunyoe jeuet bak lôn, meunyoe neuleh sabe-sabe bak Facebook berbicara tentang hal nyoe hal jih, nyoe jauh panggang daripada api. Treb that keudeh masak kuah, ka meunan. Jinoe meunoe neugrak aju, neugrak aju uroe nyoe petinggi-petinggi Aceh dari tingkat gubernur, tingkat kabupaten, ubena bupati, mantan GAM, mantan peujuang uroe nyoe nyang ka memang ka meuleueh mumat jaroe, ci grak peugöt lam saboh wadah, peugöt pertemuan, ci pakat ureuëng nyoe, peugöt data terkumpul, nyan data tertulis teken, soe-soe mantong nyang tem woe keumbali. Cocok meunan? Cocok that. Ka lheueh dilakukan di ex Libya. Ex Libya pun ka gerak. Jadi, Teungku neupaham cit. Seorang Teungku Syeki nyoe kon Superman. Nyan ingat. Berarti geutanyoe setiap kosong nyoe mengisi kekosongan. Dengan himbauan-himbauan ka meuturi ngon droen. Kana pendapat-pendapat. Dengan lôn peugöt siaran langsung hana pre-pre ka ibeudôh ex Libya. Ka ibeudôh Teungku Ni, ka ibeudôh ureuëng luwa nanggroe. Nyan adalah fase nyang talewati uroe nyoe. Kemudian, masukan droen hana salah. Lôn ka lôn buka wacana. Dalam video nyang ka lewat lôn peugah, peureulée Dewan Revolusi lé. Dewan Revolusi nyoe tahadirkan ulama, tahadirkan tokoh-tokoh nyang mantong ikut lam perjuangan. Lheueh nyan meunyoe awak nyang ka lam pengkhianat nyan ka jeulaih hana akan item lé. Nyan ka jeulaih hana item lé. Ka mangat-mangat that awaknyan. Nyan hana mungken jeuet awaknyan sibagai penghalang. Lôn pike nyan Teungku meutuah. Meunyoe bak lôn, hai lôn beulaku muphom droe keu lôn. Jadi uroe nyoe, bék lé tapeutrang masalah nyoe bak masyarakat. Lôn tuan, lôn secara pribadi, ureuëng Aceh tapeugah, dan masyarakat-masyarakat nyang laén pada umumnya meuheuet nanggroe Aceh beumeudelat lagée huköm Sultan Iskandar Muda, ka meunan? Nyang dipimpin langsung oleh alim ulama dan umara yang sesuai dengan Al-Quran dan hadis. Nyan mandum lagée nyan. Cuman uroe nyoe meunyoe haba nyoe tapeutrok bak masyarakat mantong-mantong, masyarakat diam saja karena power sedikit. Uroe nyoe neugrak lé droeneuh, neupeugöt saboh wadah, boh grup, boh peusaho, ubena ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe ka tajok hak sebagai wakil rakyat Aceh untuk memimpin Aceh dari tingkat gubernur sampai bupati, neupeusaho, neupeusapat ureuëng nyoe. Mulai daripada Malik Mahmud, doktor nyan soe lom nyang di Tangsi nyan. Oleh nyan, Muzakir Manaf dan lain sebagainya, neupeusaho lam saboh wadah. Neupeubibeuh lom balek ureuëng nyoe peutinggi-peutinggi rayeuk untuk cok jalur lagée jalur awai. Meuhan, meuhan. Ubena korban jiwa nyang kana, ka rugoe, rugoe hana, memang nyan takdir Allah. Umu bak Allah Taala. Tetapi meudarah até, meudarah mata tatkala bansa Aceh dikalon ata-ata lingoh meuulang keumbali. Jadi saran lôn tuan, nyan uroe nyoe. Meunyoe neuleh mantong bak Facebook neuuraikan salah nyoe, nyang deungoe masyarakat, masyarakat hana power. Nyan meunan. Jroh Teungku. Nyang droeneuh pahami, lôn ka mengerti. Tapi sabe lôn peugah, nyang mungkin kon hana pahami, nyang neuinginkan di droeneuh beuna saboh perubahan laén. Jih meunoe, Teungku, siaran langsung nyoe ka saban lagée takunjungi keupada droeneuh mandum ka takunjungi. Ka takunjungi nyan mandum. Semoga nyoe meunoe, meunoe dan Teungku Syeki, ci neukalon bék panyang lebar berpeugah haba. Watée neuleb, ci neukalon komentar, banyak mendukung pergerakan atau banyak menghujah. Ya, jadi uroe nyoe masyarakat peureulée kan kon lé siaran langsung, tapi kerja nyata. Langsung laju kerja di lapangan. Nyang keu kerja lapangan salah saran lôn. Meuteuk nyan hana paih saran tu. Tateurimong saran-saran ureuëng laén. Meunyoe bak lôn, saran bak lôn, ubena peutinggi-tinggi beurayeuk, ci peusaho uroe nyoe peugöt tuléh-tuléh, beureukeun itam ateueh putéh, ci kalon soe nyang mantong meusaboh peujuangan atau memang peutheun apa nyang kana. Laén pun tapeugah teuma, hék mantong. Hai keuh nyan pandangan droeneuh hana salah. Tapi realita uroe nyoe harôh neupaham, awaknyan nyang na lam ulée peukong partai, peuék droe gubernur dan bupati nyan lé nyan lé saboh. Jadi geutanyoe uroe nyoe keuneuk Nyang keu leubeh gét meunoe, geutanyoe pun hana brok zan keu awaknyan, di awaknyoe pih gét zan geutanyoe, ci peugöt saboh pertemuan. Pertemuan meusyawarah, meusambong silaturahmi, kon nyang paké na, kon tateumeunak. Mandum bak saboh nèk, saboh cucoe, saboh indatu, saboh peujuangan meusaho lam saboh wadah, inan pakat. Enteuk inan barô tadeungoe saran. Toh ureueng nyang mantong peutheun partai, toh ureueng nyang mantong peujuangan. Meunyoe keuneuk peudong agama kiban jalur. Ulama uroe nyoe ulama, ulama kok le ka geucok lé Allah Taala. Bèk cok ulama peugöt keu spanduk sagai watèe pemilihan, cok ulama pakèk sagai keu pilkada, lheueh nyan tasipak mamai keudéh lam paya. Jadi uroe nyoe ulama le that ka geucok lé Allah Taala, tinggai teungku tèk-tèk sagai. Teungku tèk-tèk lagèe haba bunoe, keuramat teuh hana, oh, tameudoa, hai meurok nyan dosa droe teudu mita nyoe. Ya, meunyoe bak lôn meunan lôn tuan selaku aneuk manyak bangai baroesa. Jadi, Teungku Mansur, pendapat droe ka lôn peugah nyan sangat luar biasa. Tapi kan neupaham cit. Uroe nyoe sosok lôn sidroe nyoe hana mungken ék teucapai lagèe keinginan droe mandum. Sedangkan pihak ureueng nyan, nyan ka jeulaih-jeulaih han akan jitem untuk taselesaikan persoalan Aceh uroe nyoe, selain daripada awaknyan cok partai, cok jabatan. Nyan han item. Nyang ka lôn yakinkan. Tapi itu akan tacuba kalau taserukan untuk tabergerak lagèe nyan. Teuntèe lôn peugah uroe nyoe. Han sép lôn sidroe deungon tapeugöt siaran-siaran nyoe, seumoga na meukumpôi ngon droe, meukumpôi ureueng laén lom, meukumpôi ureueng laén lom, barô watèe ka na keukuatan geutanyoe untuk tahôi awaknyan, watèe hana jak beuna tindakan, kiban cara tacok tindakan. Nyoe teuntèe terbentuk sistem negara, lewat sistem negara jeuet dihôi. Lagèe-lagèe nyan Teungku Mansur. Kon hana lôn pahami maksud droeneuh. Insya Allah, insya Allah, hai doa lôn keu droeneuh beuseulamat iman donya akhirat, meunan cit lôn keu droeneuh, droeneuh keu lôn doa seulamat donya akhirat kan. Ahli nyan doa geutanyoe sama-sama keu para syuhada, para peutinggi, ureueng awai dan ureueng mantong udép. Beuseulamat iman geuh, beu-ék geuh tanggong amanah kana donya akhirat. Payah geutanggong, geutanyoe tugaih ureueng ka muphom tapeugah sagai nyang beutôi. Saleuem mulia mantong keu banmandum lôn tuan, kepada pendengar yang budiman yang dirahmati oleh Allah. Saleuem Ramadan yang ke-21, saleuem Aceh Merdeka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam taala wabarakatuh, Teungku Mansur. Jadi nyoe terpaksa lôn klarifikasi lom, karena watèe tadiskusi jarak jiôh, apalagi lewat siaran langsung, nyoe hana mudah memang. Nyang geutanyoe peugah kadang-kadang hana ék geupahami lé ureueng deungoe. Di ureueng peugah keunoe meunan bak lôn kadang-kadang han ék tapahami peue nyang tujuan gobnyan. Seubeutôi jih tujuan gobnyan jroh. Dan tujuan tanyoe pun jroh. Uroe persoalan di Aceh nyang hanjeuet tajalankan sapeue-sapeue lé karena na pengkhianat. Nyan nyoe mutlak. Karena awaknyan peureulèe jabatan tapi tapeugah. Jadi Teungku Mansur bunoe, gobnyan han ék geupahami nyan. Karena gobnyan tinggai di lam nanggroe, nyang toe-toe ngon para pengkhianat nyan. Han tajeuet kheun pengkhianat barangkaho ijak u rumoh. Tapi di lôn kujeuet kheun. Karena pakon lôn hana peutingan sapeue-sapeue keu sinan. Kujeuet kheun. Karena meunyoe hana tapeuhanco pengkhianat ilèe, maka han akan jeuet tajalankan perjuangan Aceh Merdeka nyoe. Jadi ureueng-ureueng nyang dukung pengkhianat nyoe, teuntèe mangat jipeugah haba, asai ka na ureueng peugah haba, hôi ilèe bupati, hôi ilèe gubernur, duek ilèe meusapat, nyan ka lheueh habéh watèe. Ujong-ujong bi dukungan keu awaknyan. Nyan galak jideungoe oleh nyang dukung-dukung pengkhianat. Nyan galak that jideungoe. Tapi oleh lôn, ka lôn teupeue masalah. Awaknyoe han item lé. Awaknyan ka mangat dari jak meusapat ka ék moto. Han item lé. Jak bahas teuntang ideologi Aceh Merdeka. Nyoe keuh ureueng pengkhianat-pengkhianat nyang han ék jipaham urusan nyoe. Jadi meunan cit Teungku Mansur. Gobnyan tujuan göt. Tapi gobnyan han ék geupaham kiban pengkhianat uroe nyoe nyang teujadi gara-gara awaknyan geutanyoe hana berjalan sapeue-sapeue lé. Nyan nyang han ék geupaham. Keuinginan gobnyan di Teungku Mansur beugeuyue hôi Peureulèe Malik, geuyue hôi Muzakir Manaf. Kiban sosok lôn lôn hôi pengkhianat nyoe nyang ka jeulaih han item. Jihôi lé ureueng laén. Berarti nyang hôi soe? Sistem negara. Nyoe nyang han ék geupaham. Jadi watèe ka lôn peugah nyoe sang-sang hana makna, lôn peugah lewat siaran langsung. Padahai deungon lôn peugah lewat siaran langsung ka berkembang haba nyoe man seluruh dunia. Ka ingin berpikir terhadap Aceh kiban nyang göt. Nyoe nyang harus geupaham di teungku-teungku meutuah. Jadi meunyoe ureueng-ureueng dukung pengkhianat galak that. Meunyoe na ureueng peugah bèk kheun-kheun keu pengkhianat, hôi pengkhianat, duek rapat, duek meusapat ilèe, nyan galak. Padahai nyan han akan terkabul. Bèk tapeugah lôn. Nyan awak ex Libya nyang ka lheueh duek di Sigli mantong, langsung hana jiteurimong haba nyan. Nyan ex Libya nyang sama-sama teuntra jipeugah droe. Han item. Karena pengkhianat nyoe harus tapeuhanco ilèe, tapeureulèe ilèe. Nyan baru jeuet talanjutkan perjuangan lé tanyoe. Meunyoe nyan hana, nyoe lagèe nyoe. Nyoe peureulèe lôn tamah situ, lôn klarifikasi, semoga lam video nyoe beulengkap. Jadi, meunyoe Teungku Mansur, teutap lôn apresiasi. Nyang gobnyan peugah meuarah dan jelas keinginan gobnyan, walaupun nyoe politik geukheun na dua boh di Aceh. Politik ideologi, politik pengkhianat atau praktis, nyan politik pengkhianat. Uroe nyoe politik praktis nyoe pengkhianat nyang jalankan kong. Sedangkan politik ideologi nyang nyoe jalankan nyoe uroe nyoe hana kong. Pakon hana kong? Ka dibubarkan TNA, nyoe hana muphom ureueng. Ka dikoh beudé GAM, nyoe hana muphom ureueng. Ka ipeupeucah beulah ureueng, nyoe hana muphom. Nyoe hana muphom. Jadi, até lôn peugah haba nyoe, peue neupeugah bak Facebook sabe-sabe. Karena hana muphom lôn peugah laju-laju. Ha, lôn peugah laju-laju karena hana muphom. Ha, maka dasar nyoe keuh lôn peugah bahwa uroe nyoe hana mungkin. Tingkat lôn bahas tentang ideologi Aceh Merdeka nyang diseurang lôn umpama jih di pihak-pihak laén. Nyan arti jih hana muphom. Seuharusnya meunyoe ureueng muphom, peugah ilée pengkhianat wajéb bubar ilée. Nyan ureueng muphom. Ha, tapi ketika tapeuphom uroe nyoe, teuntée awaknyan galak ideungoe ketika na ureueng peugah haba, jalankan laju Teungku Syeki muprang, nyan galak. Ha, hana itu peue lôn hana mungken jeuet kujalankan muprang ketika hana sistem negara. Ha, nyoe nyang hana dipaham. Jadi lôn nyang peugah haba sampai uroe nyoe geumpar seluruh dunia, hana icok manfaat untuk ipeugah nyan bermanfaat. Nyang icok kiban cara lôn nyoe beubék lé kupeugah-peugah haba beunyaman pengkhianat. Nyan galak ai. Beukuseungab lôn bék lé kupeugah-peugah haba nyan galak ai. Ha, nyan nyang diinginkan. Lôn han kutem. Tetap program lôn siaran langsung Syeki GAM, tetap lôn jalankan. Yang melakukan peukheun persoalan, melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka lewat sistem negara. Nyan paham ilée. Lewat sistem negara. Berarti meunyoe peugah sistem negara, na wali, na presiden, na meuntroe-meuntroe, na panglima, na teuntra, na TNA. Nyan nyang jalankan. Uroe nyoe nyan ka dibubarkan. Ban ka dibubarkan nyan, berarti nyang kuasai pengkhianat uroe nyoe. Di teuntra TNI, awaknyan beudé bebas mantong. Polisi bebas teuntra. Di teuntra geutanyoe ka hana lé beudé. Berarti ka até hana lé beudé, nyang peububarkan beudé awak si Malik, nyang yue beudôh bak lôn, yue muprang bak lôn lom. Nyoe nyang jeuet keu masalah mindset aneuk bansa nyoe. Nyoe nyang hana dipaham oleh mindset aneuk bansa nyoe. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureueng-ureueng droeneuh. Kru seumangat, lôn lakée meu'ah keutika na salah lôn, tapi tetap lôn lanjutkan cara-cara lôn lakukan nyoe. Seumoga aneuk bansa nyoe beumuphom peusoalan. Nyang ka muphom, alhamdulillah. Tapi sigohlom lôn peugöt seuru-seuruan nyoe, arak meuabu laôt hantom tadeungoe, arak abu-abu laén pun hantom tadeungoe. Ha, jadi pakon jinoe ka na? Alhamdulillah, beureukat geutanyoe peugah-peugah haba leubeh hana pri-pri. Jadi Teungku Samsul, lôn lakée meu'ah, ka lôn tôb, teulat droeneuh tamong. Ha, jroh, kon berarti lôn hana lôn teurimong, lôn teurimong panyang lé lom. Karena bunoe bak Abu Laôt mantong ka lôn tôb. Tapi geutamong Teungku Mansur, payah lôn cok siat. Jadi, meunyoe neutamong lom droe, teuk panyang lé lom. Sedangkan nyoe ka 2 jeuem. Jroh, kru seumangat, laén kali, atau 3 uroe keumudian akan lôn peugöt live lom, Teungku Samsul, lôn lakée meu'ah, Panglima di Meulaboh, kru seumangat keu droeneuh, kru seumangat keu ureueng luwa dan dalam, uroe nyoe teutap tujoh boh masalah nyang membuat geutanyoe hanjeuet talanjutkan peujuangan merdeka. Phon, karena GAM lam MoU Helsinki dibubarkan, TNA GAM, TNA Inong. Nyang keudua, karena beudé dikoh-koh di Peuti Malik Mahmud dan apa nyang dipeukaya droe. Nyang keulhèe, para peutinggi ka jeuet keu lamiet. Ka jeuet keu lamiet, ka jeuet icok jabatan bak RI. Maka susah talanjutkan perjuangan. Karena awaknyan nyang barokon panglima-panglima gagah-gagah, ka jeuet keu panglima pramuka. Dan nyang keulimong, karena peutinggi-peutinggi GAM nyoe hana lé meusaboh. Karena Malik Mahmud tok tinggai sidroe, awaknyan ijih seunang bak meuntroe nyan, bak meuligoe wali, ipeusaho péng ubé-bé raya inan, akhé jih ka jeuet keu lamiet, nyan pih faktor hanjeuet meulanjutkan peujuangan. Dan nyang keunam, ureueng-ureueng di luwa nanggroe. Ureueng-ureueng di luwa nanggroe nyan, nyang dari Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, Arif Fadilah, nyoe sampoe uroe nyoe hana ipeugöt lom sistem negara. Ban hana ipeugöt sistem negara, nyoe hana mungken seurang Teungku Syeki jeuet keu Superman mandum. Ha, nyoe hana mungkin. Maka dasar nyan keuh, peureulée beuna sistem negara, baru jeuet talanjutkan perjuangan. Beuék tapeuhabéh lé pengkhianat nyoe, bék lé na sambung-sambung pengkhianat, baru jeuet talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Meunyoe nyan dua hana, berarti susah. Hana mungkin lôn sidroe, ék lôn peulaku nyang mandum. Maka teungoh susah nyoe keuh, lôn peugötlah siaran-siaran langsung nyoe, seumoga aneuk bansa beudipaham persoalan Aceh uroe nyoe, dua boh persoalan nyoe harus taselesaikan bersama-sama. Lagée nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.